Tua bel dong vet ka khua hau. Kei le te hoih zaw ante kei maw. I pan ta. Hai. Live kipan tai le na mic teng na mute le. Na live teng un na khaksak un la. Ok, online pan hong kah khempeuh in zong hehpihna tawh share tawh na na panpih vo maw, hong share sak ngeingai vo. Live a om tengin zong na mic teng hong mute sak vo leh. Ko hiah Zomi numei lam panin ah maw, tuni Zogam a tulaitak galtai i pi i pute naupangte tawh Zomi galkapte thapiakna, Zomi numeite in zong hih danin ah tha hong pia ung cih lakkhiatna in ah ko nupi teng tuni live hong khah ding hi ung ei maw. Tua a patna lam pen bel ko Zopau tawh hong pau ding, dente bel mi kim thei dingin ah Kawlpau tawh hong pau ding hi ung ei maw. Tua hi in ah Zoom ah hong lut ten zong hong lut un la, live pan a tha hong pia ten zong tha hong pia leuteh cih khat thumna hong nei nuam ing ei. Tun a masa penpen in ah patna thungen dingin ah Siamah Ciangno in Lai Siangtho simna tawh patna thungetna i hun i vai teng a lem theih nadingin ah man thungetna tawh ngap ding hi maw. Siamah nu, muang ni leh. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Timote ပထမစောင် အခန်းကြီး 5 အငယ် 7။ မိမိလူမျိုးတို့ကို မပြုစု၊ ထိုမျှမက မိမိအိမ်သူအိမ်သားတို့ကို မပြုစုသောသူ မည်သည်ကား၊ ယုံကြည်ခြင်းတရားကို ငြင်းပယ်၏။ မယုံကြည်သောသူထက် သာ၍ ယုတ်မာ၏။ Timote masa a lian 5 a neu 7 hong sim masa hong lai ning maw, Zopau in. Mi khatpeuh in ama beh le phung a diakdiakin a innkuan sung mite a vak nop kei leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw lai hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tungah i gam i lei pen sia mahmah in ah, i zak ngei loh galtai cihte khong i pipu, i tu i tanote i zak i muh ciangin ah pen na kisa mahmah ki om thei nawn lo e maw. In ah, tua ahih manin ah, hih Zomi Women Power in hong hih dan in hong phuatkhiat ciangin ah, hong nget ciangin ah, aw, ken thu ngen kei leng mah tawh, ken kuangkuan ngen ta ding, i minam a dingin ken panpih kei leng maw, i hih theih zah a bang in bang panpih thei khang maw. In ah hih thungetna bek ahi zongin mah tawh, hih Pasian kammal bek ahi zongin ah pau in thei mah ning e ci in ah kei zong hong kiging ing. မိမိလူမျိုးတို့ကို မပြုစုပေါ့နော်၊ ကိုယ့်ရဲ့လူမျိုးကို ကိုယ်မချစ်ဘူးဆိုရင် ဘယ်သူကချစ်တော့မှာလဲပေါ့နော်။ ဆုတောင်းပေးဖို့ ကျမတော့ ဆုတောင်းပေးဖို့သာလျှင် ကျမတတ်နိုင်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ကျမ ဆုတောင်းမယ်နော်။ အားလုံး ဆုတောင်းကြမယ်။ ဖခင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါ၏။ ဒီနေ့ အို ကိုယ်တော်ရှင် ဒီနိုင်ငံတကာရဲ့ အရှင်ဘုရင်၊ အရှင်တကာရဲ့ အရှင်ဖြစ်တော်မူ၏။ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင် ကျမတို့ ကြားနေရသော ကျမတို့ရဲ့ အို မြန်မာနိုင်ငံသည် အို ဆိုးရွားသောကာလသို့ ရောက်ရှိနေပါပြီ။ ကိုယ်တော် ကွယ်ကာစောင့်ရှောက်တော်မူပါ။ အို မြောက်များစွာသောသူတို့သည် အိုးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်နေကြပါပြီ။ မြောက်များစွာသောသူတို့သည် စစ်ပြေးနေကြပါပြီ။ မြောက်များစွာသောသူတို့သည် အစာငတ်ခေါင်းပါးခြင်းကို ခံနေကြပါပြီ။ အချို့သောသူတို့သည် စိတ်ဝေဒနာခံစား၍ အို ကြေကွဲနေကြပါပြီ။ အချို့သောသူတို့သည် အို မိမိနိုင်ငံကိုစွန့်၍ အခြားနိုင်ငံများသို့ ဤကဲ့သို့ တကွဲတပြားနေရခြင်းကို ကိုယ်တော်ရှင် ကြည့်ရှုတော်မူပါ။ အို ကျမတို့ ဇိုမီးတစ်ယောက်အနေဖြင့် ကိုယ်တော်ရှင် မြင်တွေ့နေရ ကြားနေရသောအခါမှာ ကိုယ်တော်ရှင် မနေနိုင် မထိုင်နိုင်ပါ။ အို ကိုယ်တော်ရှင် ဒီနေ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ အို ကိုယ်တော်ရှင် နိုင်ငံ အို စစ်ပြေးနေသောသူများသည်လည်း ကျန်းမာစွာဖြင့် ကိုယ့်အိမ်ကိုယ့်ယာမှာ ငြိမ်သက်စွာ ပြန်လည်ရောက်ရှိနိုင်ဖို့ရန် ကိုယ်တော် ကွယ်ကာစောင့်ရှောက်တော်မူပါ။ အို ပေးကမ်းခြင်းအားဖြင့်လည်း ပါဝင်သော တစ်ယောက်စီတိုင်း တိုင်း အို ကိုယ်တော် ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်လည်း အို ပါဝင်သော ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အို လိုအင်ဆန္ဒကို ကိုယ်တော်ရှင် ပြည့်ဝစေတော်မူပါ။ မြန်မာပြည်ကို ငြိမ်းချမ်းစေတော်မူပါ။ အို ကိုယ်တော် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါ၏။ ဒီနေ့ လုပ်ရမယ့် အို Zomi Women Power အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာလည်း ကိုယ်တော်ရှင် အတူပါရှိတော်မူမည်အတွက်ကြောင့် တပါးတည်းသော ခရစ်တော်ယေရှုနာမဖြင့် ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံကြပါ၏။ အာမင်။ အာမင်။ ဟာလေလုယာ။ ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ် ဆရာမ။ ဗမာလိုနဲ့လည်း ဆုတောင်းပေးသွားတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျမတို့ ဒီနေ့ ဒီ Zoom Live နဲ့ ကျမတို့ speak out လုပ်တဲ့ဥစ္စာက လူမျိုးရေးမုန်းတီးဖို့ မဟုတ်ပါဘူး။ ပါတီမုန်းတီးဖို့ မဟုတ်ပါဘူး။ အခုလောလောဆယ် ကျမတို့ Zogam မှာပေါ့နော်၊ Tonzang ဘက်ခြမ်းမှာ CNF တွေ လာပြီးတော့ ကျမတို့ ZRA တွေ ကျမတို့ရဲ့ လူမျိုးစစ်တပ်တွေကို လာပြီးတော့ တိုက်ရောက်တဲ့အတွက် တိုက်ခိုက်တဲ့အတွက် ဒီမအလ အာဏာသိမ်းပြီးကတည်းက ကျမတို့ စစ်မပြေးရသေးပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အခု စစ်ရှောင်ပြီးတော့ တစ်မြို့လုံး လူခြေတိတ်ဆိတ်နေပြီးတော့ သက်ကြီးရွယ်အိုတွေ ကလေးတွေ စစ်ပြေးနေရတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ Zomi ပြည်နယ်ကပေါ့နော် အမျိုးသမီးအဖွဲ့ကလည်း လုံးဝ CNF ကို ကျမတို့နယ်မြေမှာ လုံးဝအလိုမရှိပါဘူးဆိုတဲ့ဥစ္စာကို ကျမတို့ speak out လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်နော်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဒီ live ကို ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဝင်လာတဲ့လူတိုင်းလည်း share ပေးကြပါ။ ကျမတို့ရဲ့ ရင်ဖွင့်သံတွေကို CNF supporter တွေ ကြားနိုင်ဖို့ ကျမတို့ အဓိကရည်ရွယ်တာဖြစ်ပါတယ်။ News media တွေမှာကျတော့ အမျိုးမျိုးပေါ့နော်။ ကိုယ့်ဘက်ကိုရပ်တဲ့ media တွေပဲရှိတယ်ဆိုတော့ အော် ဒီ CNF တွေ အဲ့ဒီ သွန်းဆောင်ဘက်မှာ လာတိုက်တာကို Zomi တွေက ကျေနပ်နေမယ်လို့ ထင်နေမှာစိုးလို့ ဒီလိုမျိုး မကျေနပ်တဲ့ အမျိုးသမီးတွေလည်း အများကြီးရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျမတို့ ဒီကနေ speak out လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ပထမဦးစွာနော် CNF အကြောင်းကို သူတို့ငယ်ငယ်တုန်းက ခံစားတွေ့ရှိရတဲ့ ဦးချစ်ရဲ့ ရင်ဖွင့်သံကို နည်းနည်းနားထောင်မယ်။ သူကတော့ Zomi လို ပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဦးချစ် nong kau le maw. Hai le, tuni in ah u le nau, nu le pa kuamah peuh i gen nop in ah, tuni a i vai pen om khong theih hi nawn lo dinmun hong tung in ah, hih i vai pen i gen ciangin ah pawlkhat khat ten zong telkhial ding, mimal kimuhdahna hi vet lo in ah, bangci dia, a beisa kum tampi sungah i khol maw, tuma kum tampi, kum 10 bangzah hiam lai khat a numei naupang nangawnin a theihkhak, a ciapkhak thute tuni hih dana genkhiat theih nading i neih manin ah, nakpi takin i lungdam. Tuni kong gen nop pen ahih leh bang hiam cih leh, hih tu laitaka i tuak thute pen tu le tu a hong piang tawm hi mahmah lo in ah, a beisa kum bangzah hiam lai khat a i nu, i pa, i pi, i puten a na nan tohtoh, a na nan tohtoh uh hi in, ei le ei hi buang hang e, ei le ei hi buang hang e cia cillum kivalh nelh in, an kinek nelh in, an sa kilem nelh in, tua tawh hong hi ci toto ahih cianga, tuni cianga i lungsim tawnga i neu thumang mawh pana kipana i theih i tuak khak thute a genkhia hi pan hang. Bang hang hiam cih leh pawlkhat khat in ah pen tuhun tu laitaka i tuak thute pen en gal bawl tawm mana gal piang cin ngaihsun mawkmawk uh hi, hi mahmah lo hi in ah, bang hiam cih leh, a beisa kum bangzah hiam lai khat panin ah, tangval, hi lo, sang naupangte kici in ah ko nesat lam zaw deuhte panin ah, hong pai in lau cih takin kilau in i khuanu khuapa hausate pan kipanin sum hong dongin ah, sum le pai hong dongin, sum tua zah nong piak kei vua le no khua ai tan, ko thong nei lo thautang muk hi ziauziau in, tua le i upa i hausate in mipi tangpi tunga meigong tagahte tunga hong don ding uh zong haksa sa in, amau a kalah buai in, cimawh in khitui luangin om in, ling keuhkeuh ling deldel in, zankim zankhang in, daikim daipam ah khua sungah sum nei zong om lo, kipawlna sum a om sunsun, pawlpi sum sawma khatte nangawn cihmawh dong tuak ciangin la in kiphamin tua tawh luangah kitankhia dinmun pek pana a kipan tua a kipankhia hi lo cih thu zong i phawk ciat ding tua zong gen nuam ing. Tua khit ban paninah bang hiam cih leh tua hun lai pek pana ong piang toto hi in ei Zomite mah kithukhualsak ngeungau in dena ka gensa bangin thu le la khempeuh ansa neknel in cillum i valhnelhna tungtawn pana hi ciang a kikhuasuak hi zaw thamtham ahih manin tua zong tua khangthakte ni theihpih ding hi. I kum pen tu laitakin kum 35 tungsiah na phak leh hih thute pen na nu na pate uh dong leuteh ahi zong nangmah tektek in zong thei kha ding in ong lamen ing. Tua ahih manin tu le tu tawmah a piang hi loin tua buainate ban panin ama khan ci mai ni maw, a beisa huninah tampi tak i thuaknate om khinin ei pen bangmah kiniamsaksak maw, ahih kei le kithukhualsak lua zaw i hih manin bangmah zong genkhia ngam loin i om manin tu cianga tu laitak dinmun a kithuak hi zaw hi. Tua ahih maninah bang ci ding ia, thu khat peuhpeuh pen a bulpi hite bang hang hiam cih i kan ciat ding tua ken ong zawn nuam ing. Tu laitakin zong i nu i pate galtainate pen kama gen zawh vet zong ahi loinah i khasiat i mulkimna a haksatna i khuakim ciatah thuak hang. Tua ahih manin kei nungah lawmte nong gen le kicing zaw lai ding ahih manin kei kong gen pen a beisa kum tampi lai pek pana amau a na kipiang khin to le tua hun lai pek pana i upa i hausate zong nakpi takin tu-in zahtakna hi mun panin pia hang. Bang hang hiam cih leh tua hun lai-a ciling detdeta kikhausana kisana meingong tangah tunga sum a don loh ding vualah amau zong nei lo, a don ding vualah hisa lo cih lungkhamna haksatna tampi i tuahkhak khit cianga hih thu teng tampi taka hong kizom to hi cih ken a tomin kei theihna pan tua teng hong hawmsawn phot hi ning. Tu tungin ka lungdam. Hello. Tun Zomi lakah pawlkhatte in mate hih live a ngaih ciang kei bang zong CNF te i bawlsiatna cih khong zong a thei lo. Za mialmial i neu lai khong maw, bang hang cileh khamtungah kiom lo ai ciang kithei lo. Tun zong online ah pawlkhatte in pakta mahmah pawlkhat om e. Tua hang ei mi lakah hi dana a thuak kha ngeite kiang pana i zak cianga themkhat i bilte puak ding deihna tawh tuni live ong kikhahkhia hi ei maw. Tua hina a khua ama pyo tua deu sa ca do di CNF di ကျမတို့ ဇိုဂမ်မှာ လာပြီးတော့ သူတို့ နှိပ်စက်နေတာက အခုမှ မဟုတ်ပါဘူး။ လွန်ခဲ့သော နှစ် 20 30 ကတည်းက ကျောင်းသားအုပ်စုဆိုပြီးတော့ ဆက်ကြေးတွေကောက်၊ လူတွေကို သတ်ပြီးတော့ ကျမတို့တွေ ခံလာရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့လိုမျိုး ခံရတဲ့ဥစ္စာက ပျောက်ပြီဆိုပြီးတော့ ကျမတို့ ဝမ်းသာကျေနပ်နေတဲ့အချိန်မှာ အခု SAC မအလ အစိုးရကို အမှီပြုပြီးတော့ မအလက ကျမတို့ တွန်းဇံမြို့မှာ ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ သူတို့က လာတိုက်တာ ဖြစ်တယ်။ အဓိကကတော့ တကယ်ကျတော့ ဟိုဘက်က မြို့ခံတွေရဲ့ ပြောကြားချက်အရ လုံးဝ အဲ့ဒီဘက်ခြမ်းမှာ မအလလည်း မရှိပါဘူး။ ကျမတို့ ပြောချင်တာ တကယ်လို့ တိုက်ချင်တယ်ဆိုရင် ဟားခါး ထန်တလန်ဘက်က မအလတွေကို အရင်တိုက်ပါ၊ SAC တွေကို အရင်တိုက်ပါ၊ စစ်အစိုးရတွေကို အရင်တိုက်ပါ။ ကျမတို့ဘက်မှာ နယ်ကျော်လာစရာ အကြောင်းမရှိတဲ့အကြောင်းကို ကျမတို့ ဒီနေ့ speak out လုပ်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Tun mi 520 hi ta in ah, a share tampipi in na share lai vo maw. အဓိက tuni i thudot ding အဓိက pen Lun, Zonu maw, Zonu hi na, Malaysia pan hi na, amah pen CNF ten a pa a thatsak ngiat hi na, aman Kawlpau tawh pen ngap khol lo ai ciang aman Zopau tawh hong gen ding hi na, kote nih kidawng ding maw, ken Kawlpau tawh ama pen a thuak taktakte ai ciangin ah kamphen kisam ding ai teh, ko ka nih un ah ong pau khawm nung ei maw. Zonu nang kau le maw. Hello, hello. Nang zong na mai hong ziau, ken zong hong ziau ning maw, i ni na maw. Okay. Kizai a. Kizai. I ni a zong om khawm thei na hoih ei tun maw. Okay. Tua hi le maw. Nang le nang tu, a tuni lai pen a dihkah nang ki focus ding hi na maw. Nang le nang nong kimeiset thei dia. Na nu min, na pa min tawh, nang min tawh maw. Kei ka min pen Zo Nu Uk kici maw. Tua khit ciang ka pa min pen Zam Tung Thang, ka nu min pen Nun Khan Vung, ka khua uh Tungzang. Okay. Tungzang maw? Tonzang maw? Tungzang, okay. Tungzang, okay. Tua hi leh, na pa pen maw, ka zak dan a pan leh CNF te nong thatsak cih dan in a za i te maw? A man mah hia tua pen? Man mah. Okay. ဒီညီမလေးရဲ့အဖေကို CNF တွေက သူတို့က ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ သူတို့ရဲ့ခံစားမှုလေးတွေကို မဆုတို့ ဒီကနေ interview လေးနဲ့ သူက ဇိုမီလို့ပြောပြီးတော့ မဆု ဗမာလို စကားပြန်သွားမယ်နော်။ သူရဲ့နာမည်ကတော့ ဇိုနူးဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့က တုံးဆောင်မြို့နယ်ကနေ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua na pa hong kithatsak lai in ah nang kum bangzah khawng na pha a? Kum 7 pan kum 8 kikal hi ni. သူ့အဖေ အသတ်ခံရတုန်းက သူက အသက် 7 နှစ်ကနေ 8 နှစ်ကြားမှာပဲ ရှိပါသေးတယ်တဲ့။ Tua hi leh na pa hong sap lai a nang ကိုယ်တိုင် in hong samte mu maw? Sun kim 12 aw maw, pasal khat hong pai in ah, kho i sabun kuan sir i hong pai in ah, i ka pa hong sam khia maw. Ka pa inn ah om hi in ah, ka u ka gel nih tawh ka nau kum pen uh kha 3 pha pan maw, tua tawh kei tawh om hi in ah, tua pen i sun kim laitak a pasal khat hong pai in ah, tua in ah i tawta te maw, galkapte in ah i hong man ci in ah, hong gensak o ci, tua dan ah ka pa inn pan ah hong sam khia maw, tua dan ah hong khem in ah, CNF te ci a hong gen lo in ah, i tawta ding maw, hong kisam in ah, tua hong gensak o ci, inn pan ah pasal khat in hong sam khia. ဒီညီမလေးပြောပုံအရက သူ့အဖေကို နေ့လယ်ပိုင်းမှာ အဲ့တုန်းကတော့ CNF လို့ သူတို့က မပြောဘဲနဲ့ ကျမတို့ ဇိုကမ်ဖက်မှာဆို ကျောင်းသားတွေပေါ့နော်။ ပေါ်တာဆွဲဖို့ လူရှိတယ်။ တကယ်ကျတော့ ဒီညီမလေးရဲ့အဖေက ရွာသူကြီးပါ။ ရွာသူကြီးဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ပေါ်တာဆွဲဖို့ လူလိုတဲ့အတွက် ခေါ်ပေးပါဆိုပြီးတော့ သူ့ရဲ့မျက်စိရှေ့တည့်တည့်မှာ သူ့အဖေကို ခေါ်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi leh maw, na pa a sap khit ciang na pa pen ni bangzah khawng ciang a a that lam no thei, hong ciah lo maw na pa pen? Tua khit ciang ka pa pai khia, ka pa a pai khia khit ciang ka pa in ah na nau pen nuai ah kivei in ah maw, a gil a kial a leh i nawi na, nawi pen belte kiang khawng ah na pi o ci, tua teng tawh ka pa in hong paisan, tua khit ciang nitak nai 5 ciang a ka pa hong ciah lo. Tua ni pen ka nu lo kuan sese ciang a, tua khit ciang ka nu te hong ciah ciang na pa e ci, ka pa pen tu sun a pasal khat in ah hong sam khia, tu dong hong ciah nai lo ci, tua teng tawh kal khat sung pen khuakim khuapam i mi hong pai maw, tua khit ciang a mu lo ciang ka beh ka phung teng in ah khuakim khuapam va kan ding ci in ah va pai khia, tua khit inn pan a pai khia ni nih maw ni thum khawng ciang a pen i tua dan a ko khuakim pan a i mi khat za in ah maw, tua dan no khuate om lo na om uh leh tua gam ah thau lawng nih ding in ah hong ti hong kan vo ci. Okay. အဲ့ဒီနေ့က သူ့အမေက တောင်ယာခုတ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဇိုကမ်ဖက်မှာကျတော့ အဖေတောင်ယာသွားရင် အမေက ကလေးထိန်း။ သူတို့ရဲ့ အငယ်ဆုံးညီမလေးကဆို 3 လသမီးပဲ ရှိသေးတာ ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ သူ့အဖေကို အဲ့ဒီကျောင်းသားက CNF ဘက်က ခေါ်သွားတဲ့အချိန်မှာ သူ့အဖေက သူ့ကို စကားပါးခဲ့တယ်။ သမီးအမေက တောင်ယာခုတ်သွားတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ညီမလေး ဗိုက်ဆာတယ်ဆိုရင် ဘေးအိမ်ကနေ နို့ဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ စားစရာသောက်စရာ တစ်ခုခုကို ချေးငှားပြီးတော့ သမီးရဲ့ညီမလေးကို နို့တိုက်ထားပါဆိုပြီးတော့ သူ့ကို မှာခဲ့တာ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့အမေ တောင်ယာခုတ်ပြန်လာတဲ့အချိန်ထိ သူ့အဖေက အဲ့ဒီညမှာ ပြန်မလာတော့ဘူးနော်။ အဲ့လိုနဲ့ ပြန်မလာတဲ့အချိန်မှာ သူတို့က စိတ်ပူတော့ သတင်းတွေ စုံစမ်းကြတာပေါ့။ သတင်းတွေ စုံစမ်းကြတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဘက်မှာ CNF တွေက လူတွေကို ခေါ်သွားပြီးတော့ သတ်သတ်ပစ်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ သူတို့ရဲ့ ကြောက်စိတ်တွေကလည်း ရှိနေတာ ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ အဲ့မှာ နောက်ထပ် 2 ရက်လောက်ကျတော့ ရွာနီးဝန်းကျင်မှာ စုံစမ်းတဲ့အချိန်မှာ သေနတ်သံ နှစ်ချက် ကြားပါတယ်။ နင်တို့ရဲ့အဖေ ပျောက်တာဆိုရင် ဒီဘက်မှာ လာရှာပါ ဆိုပြီးတော့ သူတို့က အဲ့ဒီဘက်ရွာကို သွားရှာတာ ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Tua khit ciangin koi ci-a na pa mukhia na hi bua leh? Tua khit ciangin i sun sang tuak suak lo dia, sun kim ciangin ka khua uah tang kikong maw. Ina i tua na i kizong ding maw. Tua gamah i kipai ding hi cina i khuabupa kizong ina kimu maw. Kimu na i a kimu ciangin ka pa pen i lui khat om ina tua tengah i hi dan a si lo dana amah na tu sitset ci a muten maw. Ken bel mu lo maw. Tua dana na tu sitset cina tua pen i ka pa a paikhiat laitaka pen amah pen bombi tom bek teng ina i bom a puan zong a ban tawng bek sit ina lukhu a khu hi ina tua a lui gei khat ah tua dana i na tusak ci hi dana a si lo dana na tusak ina a lukhu pen a gal a om ci. Ka khuapihte khat ina mu ina tua a muh cianga ka pa pen na tu sitset ai cianga aman a sisa lo ina tua teng tawh va kawi maw, va pawh ina tua khit ciang ka pa pau thei lo ci zau hi. Tua khit ciang amau ong puak ina hi hawkhatte tawh ong kipua ina nitak nai 4 maw nai 5 khawngah inn ong tung a hiang ko zong a si bangmah cih za nai lo maw. Za lo ina om lo cih ciang bek za tua teng ciangah inn ong tung ciangah ko zong a sih lam tel pan. Okay, ညီမလေးရဲ့ ပြောကြားချက်အရဆိုရင် သူ့အဖေက ရွာသူကြီးဖြစ်တဲ့အတွက် ကဲ အဲ့ဒါဆိုရင် ငါတို့တစ်ရွာလုံးက အဲ့ဒီသေနတ်သံကြားတဲ့ဘက်မှာ သွားရှာမယ်ဆိုပြီးတော့ သူတို့တစ်ရွာလုံးက ပိုက်စိတ်တိုက်ရှာကြတာပေါ့။ အဲ့ဒီနေ့ သူ့အဖေထွက်သွားတဲ့နေ့မှာ သူက 7 နှစ်သမီးဆိုတော့ သူက သူ့အဖေရဲ့အဝတ်အစားတွေကိုလည်း သူကမှတ်မိတယ်။ အင်္ကျီလက်ပြတ် ဘောင်းဘီအတိုလေးနဲ့ ဦးထုပ်လေးနဲ့ ထွက်သွားတာဖြစ်တယ်။ သူ့အဖေအလောင်းကို တွေ့တဲ့အချိန်မှာ သစ်ပင်အောက်မှာ သူ့အဖေက ထိုင်နေသလိုလေးနဲ့ အသက်မရှိတော့တာကို သူတို့တွေက ရှာတွေ့ခဲ့တာဖြစ်တယ်နော်။ အဲ့ဒါပြီးတော့ သူတို့အိမ်ကို သယ်လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Tua khit ciangin ah a pumpi tungah liamnate detail in ah nong gen thei dia? I tua khit cianga i ka pa pen i inn ong tun cianga a awm pan pai ve ta maw. Ahi a nawi tung pen awm pan pai ve ta, thau tawh mun nih kikap pai ve ina. Tua khit cianga i a khe hi a khe a zagui maw, tua pen tem tawh a nih a ki-akkhiatsak. Okay. သူ့အဖေအလောင်းကို တွေ့တဲ့အချိန်မှာ ဒီရင်အုံနှစ်ဖက်လုံးမှာ သေနတ်ဒဏ်ရာနဲ့ပဲ သေနေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ရက်ရက်စက်စက် သူ့ရဲ့ခြေထောက်တွေပေါ့နော်၊ အကြောတွေဘာတွေကို ဖြတ်ပြီးတော့ သူတို့က ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ CNF တွေကပေါ့နော်။ Okay. Tua khit ciangin no khua maw, tua dan in ah maw, genthei thuak khawng na nute tua lai khawng a gen khawng na za zel hia, tua sang naupangte khawng in mi a bawlsiat cih khawng? Tua za ngei lo, ka pa bek za kha. Aw, na pa bek za kha maw. Okay. Tua leh na pa nong nusiat khit ciangin no tua Khamtung ah om suak maw, ahih kei leh no i lai pen no koi ci-a kalsuan, na nu tawh no unau nga mate? I ko unau guk hi na, pasal. Unau guk maw. Okay. Tua leh no Khamtung ah om suak maw, ahih kei leh no i, tun no i life history dan khat hong gen maw leh, koi ci-a, koi tengah kituah cih khat maw. Ka pa 2000 kum ong nusiat ciangin ka nu tawh nungta in ah 2007 ciang maw. Tua 2007 pan a pen i thakhat a ka pa a sih vat ciangin ko la neu lai lua maw. Ka nau tum uh la i kha 3 hi pan, tua khit ciangin ka ute a gol pen bang hi leh kum 10 leh cih khawng bek hi pan in ah. Tua khit ciangin ka nu tawh 2007 ciang maw, ka nu in ah ong nuntak in, tua khit ciang ka nu la ka pa ngai lua in ah, tua ciang nuntak haksatna teng tawh ka nu pen amah le amah ka khan uh ah kikui awk a ong nusia maw. Ong nusia in ah tua khit ciangin i ka nu in ong nusiat khit ciangin ko la neu lai in ah ko le ko pen nuntak lian kiding zo nai lo in ah i Kawlpi ah i ka pa i upa Sia Sum, Sia Cin Lian Sum te in ah Kawlpi ah ong la suk in ah 2007 pan ah ka pa pi Sia Sum te kiangah ong. Okay, tua leh na nu ong nusiat 2007 dong Khamtung ah om lai maw? 2007 ciang Khamtung ah om lai. Okay. အဲ့လိုမျိုး သူ့အဖေက ရုတ်တရက် CNF တွေရဲ့ သတ်ဖြတ်ခြင်းကို ခံရတဲ့အချိန်မှာ သူ့အမေ မုဆိုးမနဲ့ မောင်နှမ ခြောက်ယောက်ပေါ့နော်၊ သူတို့ ရုန်းကန်ပြီးတော့ အဲ့ဒီတောင်ပေါ်မှာ ရုန်းရုန်းကန်ကန်ပြီးတော့ ကြိုးစားပြီးတော့ အသက်ရှင်နေလာခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့အမေက သူ့အဖေကို အရမ်းချစ်တဲ့လူဖြစ်ပြီးတော့ ခိုကိုးရာမဲ့ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် 2007 ခုနှစ်မှာပေါ့နော်၊ သူ့အဖေက ဆုံးသွားတာ 2000၊ သူ့အမေက 2007 ခုနှစ်မှာ အဲ့ဒီသူတို့ရဲ့ရွာမှာပဲ သူ့ရဲ့အိပ်ရာပေါ်မှာ သူကိုယ်တိုင် ကြိုးဆွဲချသေသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော်။ သူတို့ရဲ့ဘဝလေးက အရမ်းကို ရင်နာစရာကောင်းပါတယ်။ အဲ့ဒါလေးကို သူလည်း အရင်တော့က သူလည်း အဲ့လိုမျိုး ရင်ဖွင့်ချင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုမျိုး chance မရှိဘူး။ မဆုတို့ ဒီလိုလုပ်တဲ့အချိန်မှာ သူက အဲ့ဒါဆိုရင် ကျမ ဒီ Speak Out မှာ ကျမပါဝင်မယ်ဆိုပြီးတော့ သူပါဝင်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua leh tua dan a na nu a kigui awk na muh ciang maw, koi ci-a na khansa a, no koi ci-a no unau teng maw, koi ci-a khansa na hi bua? Kei bang ka naute bel thei lo, kei bang hi leh i bang a leh CNF ten ka pa ong thahsak kei zenzen hi leh ka nu zong hi ci lo ding cih khat bel maw, lungsim ong sukha mahmah na kisa mahmah. Ina i ka pa om leh pen ka nu zong hi ci lo i ngaih ciang a kici na i lungsim bel na ngau. Okay. သူ့အဖေကလည်း သူတို့ရွာမှာကျတော့ သူတို့က ရွာသူကြီးဆိုတာက နည်းနည်းပညာပိုတတ်တဲ့လူ၊ လူတောတိုးတဲ့လူက ရွာသူကြီးလုပ်ရတာဖြစ်တယ်။ တကယ်လို့ CNF တွေသာ သူ့အဖေကို အဲ့လိုမျိုး ရက်ရက်စက်စက် မသတ်ခဲ့ရင် သူ့အမေလည်း သေမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ သူတို့ဘဝတွေလည်း အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်၊ သူတို့ဦးလေးတွေက ကျွေးမွေးစောင့်ရှောက်ပြီးတော့ ခုတော့ လူတစ်လုံးသူတစ်လုံးဖြစ်ပြီပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီတုန်းက သူတို့ရဲ့ခက်ခဲမှုဆိုတာ ရှိလာမှာမဟုတ်တဲ့အတွက် CNF တွေကို လုံးဝစိတ်နာတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကို ကျမတို့ဒီကနေ speak out လုပ်တာဖြစ်ပါတယ်နော်။ Tua leh nang maw, tuni dan a speak out na hih khak ciangin ah na lung a nuam tuam hia? Mipihte in zong tu nong theihpih, kei mahmah in zong tu na theihpih ka hih ciang maw? Hih dan a gen kha ka hih ciang a ka pa zong bel, kei ngaihsutna ka pa zong bel nuam kha in teh, a hang in ah amah pen hua dan a mawhna nei in ah hua dan cih hi lo in ah pen a om muang khat amau ong suai in ah ong thahsak ahih ciang a, tuni kum a thu hi in ah cikmah a kigen ngei lo maw? I tun hih dan a ka gen ciang a, aw ka tate in ah i tua hun lai a ka thuak pen gen kha cih ka pa in zong ong theih leh zong, ong theihpih hi leh zong lungdam mahmah ding cih kei khansa ing maw? Tua ciang a i hi mahmah, no tungah zong ka lungdam i, no ong phuan kei leu cin zong hih dan zong kigen khat, kigen thei lo ding maw? Tua ciang a thei lo tampi tak om. En bel i zuau hi lo, i tuah thu lian hi in ah, i kei bang lungsim na mahmah e maw? Ei innkuan nopsak kim lai pen CNA te hih dan a ong bawlsak, ei bangmah phawk lo pen a tawpna bel mawh ding hua dan hi leh poi lo maw? Ei bangmah thei lo pen, ei nopsak kim lai pen i nuntakna ong susia hi in ah na bel kisa mahmah. Lungdam lua maw? သူလည်း ဒီလိုမျိုး နှစ်ပေါင်းများစွာ သူ့အဖေက လုံးဝအပြစ်မရှိဘဲနဲ့ ပေါ်တာဆွဲဖို့ လူရှာရအောင်ဆိုပြီးတော့ ခေါ်သွားတာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီခေါ်သွားတဲ့အချိန်မှာ ကျမထင်တယ်၊ အဲ့ဒီ CNA တွေက ဒါမျိုးဒါမျိုး နင့်လူတွေကို ငါ့ကိုပေးပါ၊ အဲ့လိုမျိုး မတော်မတရား သူ့ကိုတောင်းဆိုတဲ့အတွက် သူကလည်း သူ့ရွာသားတွေကို ကာကွယ်ချင်တဲ့စိတ်တစ်ခုနဲ့ သူလည်း ပြောရင်ပြောခဲ့မယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ လုံးဝအပြစ်မရှိဘဲနဲ့ ရက်ရက်စက်စက် သူ့အဖေကို သူတို့သတ်သွားတာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒီညီမလေးပြောတာက သူဒီလို နှစ် 20 ကျော်လောက် သူ့ရဲ့ရင်ထဲက ခံစားချက်တွေကို ဒီနေ့ဒီ live မှာ သူကလည်း အားလုံးကို သူ့အဖေအပြစ်မရှိဘဲနဲ့ CNA တွေက သတ်သွားတာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကို ဒီကနေ ဖော်ထုတ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ကောင်းကင်မှာရှိတဲ့ သူ့အဖေရဲ့ဝိညာဉ်ကလည်း ပျော်နေလိမ့်မယ်။ ငါ့သားသမီးတွေက ဒီလိုမျိုး သူ့အဖေကို ရက်ရက်စက်စက် သတ်သွားတဲ့လူတွေရဲ့အကြောင်းကို ဒီလိုမျိုး sharing လုပ်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် သူ့အဖေလည်း ကျေနပ်လိမ့်မယ်လို့ သူတို့ယုံကြည်တယ်တဲ့။ ဒီလိုမျိုး ကျမတို့ အမျိုးသမီးအဖွဲ့အစည်းကနေလည်း ဒီလိုမျိုး ပြောခွင့်ပေးတာကို သူလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်တဲ့။ ကျမတို့ဘက်ကလည်း ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်။ Lungdam mahmah ei maw le, tua le maw. Hih teng nong sharing, nong gen nop om lai a? Nong gen beh nop nang hun hi ei maw tuni? Te maw, tawm khat kamvai khak nuam ing. Okay, CNF te kamvai khak nuam, good. Okay. Galkap do nuam ahi uh leh Khalkha a kim a pam a teng na do siang phot hen la, Zomite ong lau thawngsak kei hen maw. Pasian in ah amau mun ah na lungkimsak hen. Okay. သူက နောက်ဆုံးအနေနဲ့ CNA တွေကို မှာချင်တာကနော် ကျေးဇူးပြုပြီး ကျမတို့ရဲ့နယ်မြေဘက်ကို မကျူးကျော်လာပါနဲ့။ ကိုယ့်နယ်မြေမှာ ကိုယ်ပဲနေပေးပါ။ ဒီလိုမျိုး ကျူးကျော်နယ်ချဲ့တဲ့အတွက် သူတို့ အခုဆို သူတို့မောင်နှမတွေဆိုရင် ဆင်းဆင်းရဲရဲ ဒုက္ခမျိုးစုံနဲ့ ကျော်ဖြတ်လာခဲ့ရတယ်။ အဲ့လိုမျိုး မတော်မတရားသတ်တာတွေ အဲ့လိုမျိုးတွေရှိတဲ့အတွက် ကျမတို့နယ်ဘက်ကို မလာဘဲနဲ့ ကိုယ့်နယ်မှာကိုယ် ကျေနပ်နိုင်တဲ့စိတ်ကို ဘုရားကပေးပါစေဆိုပြီးတော့ သူမှာခဲ့ချင်ပါတယ်တဲ့နော်။ ဟုတ်တယ်။ ကဲ ကျန်ခဲ့တော့ မလားညာ A mudah hi keng maw, ka pa tungtang ah zong ka lungkim, a mawhna zong maisak ing, tu zong ngetsak ing. Ahi hangin galkapte Zogam, Zolei ah mun zang maw, a ngah ding bel kei thu hi leh phal keng maw. Tua teng. Okay. သူ့အဖေကို သတ်သွားတဲ့ CNA တွေကိုလည်း ခွင့်လွှတ်ပါတယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့နယ်မှာ သူတို့အဲ့လိုမျိုးလာပြီးတော့ ကျူးကျော်တာကိုတော့ ကျမတို့မကြိုက်ပါဘူး။ အပြစ်အားလုံးကိုလည်း ကျမဒီကနေ အားလုံးကိုခွင့်လွှတ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို သူက ငြိမ်းချမ်းရေးစကားလေး ပြောသွားတာဖြစ်ပါတယ်။ ပြောကြားသွားတဲ့ညီမလေးကိုလည်း ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်နော်။ Lungdam mahmah ei le maw, Lun no. Okay. Kei a bek dong maw tu. Hello, hello. A ente le mi bangzah khong pha ia, kei zong en man nai peuhmah ka hi tawh. Mei maw Facebook en ding ina. Dente zong Zoom pana zong maw. Tua CNA, CNF te i ong bawlsiatna a thuak ngei om a, a pau nuam, ken zong speak out nuam ing a cite in hehpihna tawh na khut ong lam leute na bang a le no chance ong kipia ding maw. Tulaitak bia ko schedule tawh ka paisa tengin ong gen ding hi ei maw. Tun tua hi leh, a dika hi live a piakna hi dana speak out theihna ngina maw. Ong hanciam mahmah ahi Lulun. Mate, Lulun hun pe ni ina, aman ama i muhzia CNA, CNF te a muhzia, a vaikhak nopzia. Mate, a awm sunga a om teng khempeuh tuni suahkhiasak ni maw. Kawlpau a gen zia o mate, mi kim thei ding maw. Ngai ki ngai. Nang hun ci ni e. Gen, oh, gen suak pah lel ding maw. Oh, okay. ဆိုတော့ ကျမတို့ ဒီမှာ အမျိုးသမီးတွေပေါ့နော် ကျမတို့ ဇိုမီးတွေက တကယ်တမ်းကျတော့ ဒီလောက်ထိ ခံစား အခုနက ညီမလေးပြောသွားတာဆိုလို့ရှိရင် အင်မတန်မှပဲ ဝမ်းနည်းကြေကွဲဖို့ကောင်းတယ်နော်။ ကျမတို့ ခွင့်လွှတ်တယ် ခွင့်လွှတ်တယ် CNF တွေ သူကိုယ်တိုင် သူ့သမီးကိုယ်တိုင် ခွင့်လွှတ်ထားတယ်။ သူ့အဖေရဲ့ယူ သူ့အမေရဲ့ယူ ရှိနေသေးတယ် အခုချိန်မှာနော်။ အဲ့ဒါတောင်မှ မမှတ်သေးဘဲနဲ့ ကျမတို့ ဒီလောက်ထိ ခွင့်လွှတ်နေတာတောင်မှ လာပြီးတော့ ကျမတို့ကို လာပြန်လိုက် ပြန်တိုက်တယ်ဆိုတာ ဘာသဘောလဲလို့ ကျမမေးချင်တယ်နော်။ အဆက်ဆက် ကျမတို့ ငယ်ငယ်တုန်းကဆိုလို့ရှိရင် ဒါခိုင်းရွာမှာရှိတယ်။ ဒါခိုင်းရွာမှာရှိတဲ့ချိန်မှာတော့ ကျမတို့အိမ်ပေါ်က တစ်ယောက်က သူတို့က CNF တွေက ဒီလိုဖြစ်တာ သူတို့က အဲ့ဒီရွာသူကြီးတွေကို သူတို့က ပိုက်ဆံမပေးရင် ဖမ်းမယ် သတ်မယ် ဖျက်မယ် အဲ့လိုပြောနေတာ။ ဆိုတော့ ရွာသူကြီးတွေကလည်း CNF ကိုကြောက်တယ်။ ခဏနေကျတော့ စစ်ကောင်စီကိုလည်း သူတို့က ပြန်ကြောက်နေရ ပြန်တယ်။ အဲ့တုန်းက စစ်ကောင်စီလို့မဟုတ်ဘူး စစ်အစိုးရပေါ့နော်။ လာပြီးတော့ စစ်သားတွေကလည်း ရွာမှာ ဘာဖြစ်လို့ နင်တို့ ဒီသူပုန်တွေကို ထောက်ပံ့နေတာလဲဆိုပြီးတော့ ရွာသူကြီးတွေက အဲ့ဒီမှာ အရမ်းအလုပ်ရှုပ်တယ်။ ဆိုတော့ တချို့ရွာသူကြီးတွေက မင်းတို့ဘက်လိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ CNF တွေက တခါတည်းပစ်သတ်တယ်။ အခုန ညီမလေးရဲ့အဖေလိုမျိုးပေါ့နော်။ အဲ့လိုချိန်မှာ ကျမတို့ရွာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း အဲ့မောင်ငါဆိုတဲ့တစ်ယောက်က တကယ်တမ်းကျတော့ သူက သူ့အမျိုးသမီးက မီဆို သူ့အမျိုးသမီးက ကလေးနှစ်ယောက်ကို ထားခဲ့တဲ့ချိန် ထားခဲ့ပြီးတော့ သေသွား ဆုံးသွားတဲ့အချိန်မှာ ဒါခိုင်းမရွာမှာလာပြီးတော့ တစ်ယောက်နဲ့အိမ်ထောင်လာကြတယ်။ အဲ့ဒီရွာသားတစ်ယောက်က အဲ့ဒီမောင်ငါဆိုတဲ့လူက ဗမာဖြစ်ပြီးတော့ သူက ကျမတို့ရွာမှာလာနေတဲ့ခါကျတော့ ကျမတို့ရွာသားတွေနဲ့လည်း အရမ်းတော့ ကြည်ကြည်နပ်နပ်ပဲ ဘာလဲဆို သမီးသမက်ဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့ ကျမတို့ ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့နေတာ။ သူတို့က ကျမတို့အိမ်ပေါ်မှာပဲနေတာ။ အဲ့တုန်းက ကျမအဖေက ဝန်ထမ်းပါ။ အဲ့ဝန်ထမ်းဆိုတော့ တခါတည်း ညတွင်းကြီးမှာ သူ့ခေါ်ပြီးတော့ နင်က ဘာဖြစ်တယ် ညာဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ သင်္ချိုင်းကုန်းနားမှာ ခေါ်ပြီးတော့ သေနတ်နှစ်ချက်နဲ့ သူ့အခေါင်းကို ပစ်သတ်လိုက်တယ်။ အဲ့ချိန်ကနေ စပြီးတော့ ကျမအဖေဆိုလို့ရှိရင် ဝန်ထမ်းဆိုပေမဲ့လည်း အဲ့ဒီရွာမှာ မနေရဲဘူး။ သမီးတို့ရယ် ကျွန်တော်တို့က ညကျလို့ရှိရင်လည်း မီးထွန်းပြီးတော့ မနေရတော့ဘူး။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ညတွင်းကြီးမှာ လာပြီးတော့ ကျမတို့ ခြိမ်းခြောက်ပြီးတော့ ခေါ်သွားလို့ရှိရင် အိမ်ပြန်လာမယ်ဆိုတာ မသေချာဘူးဆိုပြီးတော့ ညမိုးချုပ်တာနဲ့ မီးတွေအကုန်လုံးပိတ် ပြီးလို့ရှိရင် အထုပ်သေးသေးလေးတွေ ထုတ်ထားပြီးတော့ CNF တွေ လာတဲ့ချိန်မှာ ကျမတို့က စစ်သားတွေနဲ့ လာတွေ့ရင် ကျမတို့က မသေရလေအောင်ဆိုပြီးတော့ ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ် တွင်းတွေတူးထားတယ်နော်။ ဗုံးခိုကျင်းလိုမျိုး ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ် အသက်ကယ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် အဲ့လိုမျိုး လုပ်ထားတယ်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ဆို အဲ့ဒီရွာမှာ အမြဲတမ်းတော့ ကျမတို့ အဲ့ဒီရွာမှာဆို အရမ်းပျော်တယ်။ အရမ်းပျော်တဲ့အခါကျတော့ နွေရာသီကျောင်းပိတ်ရင်လည်း ကျမတို့ အဲ့ဒီရွာမှာနေတယ်။ CNF တွေ ကျမတို့ အိမ်နီးယာလူကို သတ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်း ကျမတို့ဆိုလို့ရှိရင် တွန်းဇံမြို့မှာ ရောက်သွားတယ်။ တွန်းဇံမြို့မှာ ရောက်သွားပြီးတဲ့အခါကျတော့ နွေရာသီဆိုလို့ရှိရင် ကျမက အဖေက ပြန်မသွားချင်ဘူး။ ကျောင်းပိတ်တဲ့အခါကျတော့ ကျမတို့ရွာက ကျောင်း ကျမတို့အိမ်က ရွာရဲ့ နည်းနည်းအစွန်ဖျားလေးမှာ ရှိတဲ့အခါကျတော့ အဖေက အေး ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် သမီးပဲသွားလိုက်၊ ဟိုရွာထဲမှာနေပြီးတော့ပဲ သမီး ကျမတို့က တောင်ယာခုတ်စားပါတယ်။ တောင်ယာခုတ်တဲ့အခါကျတော့ သမီးပဲသွား၊ သမီးပဲ ဟိုမှာ တောင်ယာတွေ သွားလုပ်ပါဆိုပြီးတော့ ကျမ 9 တန်းကလေးပဲ ရှိသေးတယ်နော်။ ဒီမိသားစုအတွက် ကျမ တောင်ယာတွေခုတ်ပြီးတော့ နွေရာသီကျောင်းပိတ်တဲ့ချိန်မှာ ကျမတစ်ယောက်တည်းပဲ ရွာထဲမှာနေပြီးတော့ ကျမ တောင်ယာသွားတာ။ ကျောင်းဖွင့်တဲ့ချိန်မှာတော့ အဖေအမေတို့လည်း အတူတူလာခဲ့တယ်။ ဆိုတော့ ကျမလည်း ဒီ CNF တွေရဲ့ဒဏ်ကို ကျမ ငယ်ငယ်ကလေး ငယ်ငယ်ကလေးကပေါ့နော်။ အဲ့ချိန်မှာ ကျမ ဘာတွေးထားတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် CNF တွေသာ မရှိဘူးဆိုရင် ကျမတို့ ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နဲ့ မိသားစုနဲ့ ဒီရွာမှာ နေတာပေါ့။ ဆိုတော့ အဲ့လိုနဲ့ပဲ အဲ့ဒီဒေသ အဲ့လိုနဲ့ပဲ ကြီးပြင်းတာ။ အဲ့ချိန်ကနေစပြီးတော့ ကျမ အရင်တုန်းက CNF ဆိုတာ သိပ်နားမလည်ခဲ့ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တိုင်သိမြင်နေတဲ့ချိန်မှာ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီလူတွေက ကျမတို့အတွက် နိုင်ထက်စီးနင်းလုပ်တယ်။ တကယ်တမ်းကျတော့ သူတို့ကို ကျမတို့ မသိခဲ့ပါဘူး။ သူတို့ပြောတဲ့စကားကိုလည်း ကျမတို့ မသိခဲ့ပါဘူး။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီမှာလာပြီးတော့ ဒီလိုလာသောင်းကျန်းနေတာလဲဆိုတာ စဉ်းစားတဲ့အချိန်မှာ အော် ဒီအဖွဲ့တွေက ကျမတို့အတွက် မကောင်းဘူးဆိုပြီးတော့ ဖြစ်နေလာတယ်။ ဆိုတော့ အခုချိန်မှာ ဒီကိုယ်တိုင်တွေ့ကြုံတဲ့လူတွေနော် ကျမတို့မှာ ဘာမှ ဒီအကုန်လုံး သေသွားတဲ့လူ မရှိသေးဘူး။ မျက်မြင်သက်သေလည်း ရှိတယ်နော်။ တကယ်တမ်း ခံစားနေတဲ့လူတွေ ရှိရဲ့သားနဲ့ တခါလာပြီးတော့ ကျမတို့ တီးတိန်ဘက်မှာ လာပြီးတော့ ဒီလိုပြန်သောင်းကျန်းနေတယ်ဆိုတာ ကျမတို့က ဘယ်လိုနှလုံးသားမျိုးနဲ့ ခွင့်လွှတ်ပေးရမှာလဲ။ ဘယ်လိုစိတ်ထားမျိုးနဲ့ ခွင့်လွှတ်စေချင်သလဲ။ CNF တွေ ကျမ မေးချင်တယ်။ ကိုယ့်နယ်မြေမှာ နေလိုက်ပါ။ ကိုယ့်နယ်မြေမှာ ကျေးဇူးပြု၍နေလိုက်ပါ။ ကျမတို့ အမျိုးသမီးတွေ မပြောလို့မဖြစ်ဘူး။ သူတို့တွေ လာသောင်းကျန်းတဲ့အခါကျတော့ ကိုယ့်ကလေး ကိုယ့်သားသမီးတွေ ကိုယ့်ယောက်ျားကို သတ်သွားတဲ့အချိန်မှာ ဒီအမျိုးသမီးတွေက ရင်ကျိုးမတတ် ခံစားပြီးတော့ ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ် ဆွဲကြိုးချပြီးတော့ သေဆုံး ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုယ် အဆုံးစီရင်တယ်ဆိုတာ စဉ်းစားကြပါ။ CNF တွေရဲ့ လုပ်ရပ်ကြောင့် ဆိုတော့ CNF တွေ လုပ်ရပ်တဲ့ဟာ လုပ်ရပ်တွေ ကျမတို့ အမျိုးသမီးတွေ direct နဲ့ မထိဘူးလို့ မထင်ကြပါနဲ့။ ကျမတို့ နှလုံးသားတွေနော် သူတို့ ခွဲခဲ့တယ်ဆိုတာ ကျမပြောတယ်။ ကျမတို့ နှလုံးသားတွေကို အစိတ်စိတ်အမွှာမွှာ ကွဲအောင်လုပ်တဲ့ CNF တွေ အခုကျတော့နော် အမျိုးမျိုး ဗန်းပြပြီးတော့ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေကို ဘယ်လိုမျိုး အကြောင်းပြချက်နဲ့ စွပ်စွဲပြီးတော့ ကျမတို့ ဇိုမီးကို အကုန်လုံး နိုင်ငံတကာခေါ်ပြီးတော့ စစ်ချေစရာလား။ ကျမတို့ ဘာအပြစ်ကို CNF တွေ နယ်မြေမှာ ကျူးလွန်ထားသလဲ။ အဲ့ဒါ ပြောပြပေးပါ CNF တို့။ နိုင်ငံတကာမှာ ကောင်းပြပြီးတော့ ကျမတို့ ဒေသမှာ လူစုဓားပြ လုပ်နေတာ။ ကျမတို့ အမြင်မှာကျတော့လေ CNF တွေကလေ ISIS တွေနဲ့ နှိုင်းရမလို ဖြစ်နေတယ်။ မြန်မာပြည်မှာ စစ်အာဏာရှင်ကို တော်လှန်နေတာက အကုန်လုံးပဲ။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့က ကင်းတွန်ဆိုတဲ့တယောက် CNA ရဲ့ ကျောထောက်နောက်ခံမှုကြောင့် ရက်ရက်စက်စက် သတ်သွားတာ။ အိုး ပြည်မတွေမှာ အိုး PDF တွေ မီးရှို့ပြီးတော့ သေတယ်၊ စစ်အုပ်စုက မီးရှို့ပြီးတော့ သေတယ်၊ ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်တယ်ဆိုတာ ကျမတို့ ကင်းတွမ်၊ ကျမတို့ရဲ့ သူရဲကောင်း၊ ဇိုမီးတွေရဲ့ သူရဲကောင်း ကင်းတွမ် ဆုံးပြီးတဲ့နောက်မှာ ဖြစ်တာပါ။ ကျမတို့က ဘယ်လိုပြောမှာလဲ၊ ဗမာတွေရဲ့ PDF တွေ အသက်မသေခင်မှာ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေက CNF တွေရဲ့ လက်ချက်နဲ့ ကျမတို့ သေသွားပြီနော်။ ကျောထောက်နောက်ခံပြုထားတဲ့ CNF တွေရဲ့ လက်ပါးစေတွေရဲ့ ရက်ရက်စက်စက်နဲ့ ကင်းတွမ်ကို သတ်သွားတာ။ ဒီကင်းတွမ်က လက်နက်ကိုင်တာမဟုတ်ဘူး။ သူလက်နက်မကိုင်ဘဲနဲ့ လာပြီးတော့ လာသတ်သွားတယ်။ အခုထိ ကမ္ဘာမှာ ကောင်းပြနေတယ်။ သူတို့က စစ်အာဏာရှင်ကို တော်လှန်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ISIS တွေအတွက် ကျမတို့က ISIS တွေကျတော့ ကျမတို့ အမျိုးသမီးတွေက အကုန်လုံးသိမှာပါ။ သူတို့နည်းတူ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေကို ရက်ရက်စက်စက် သတ်နေတာဟာ ကျမတို့ ဘယ်လိုမျိုး နှလုံးသားမျိုးနဲ့ ကျမတို့ ခွင့်လွှတ်နိုင်မလဲဆိုတာကို ကျမသိချင်တယ်။ ဖြစ်နိုင်လို့ရှိရင် အမြန်ဆုံး ကိုယ့်နေရာမှာ ကိုယ်နေကြပါ။ CNF ရဲ့ လက်ပါးစေအဖွဲ့တွေ၊ ကိုယ့်အမျိုးကို သစ္စာမဖောက်ကြပါနဲ့။ ယုဒရှကာရုတ်နဲ့တူတဲ့ CNF တွေရဲ့ လက်ပါးစေတွေ၊ ဇိုကမ် ကျမတို့ ဘိုးဘွားတွေပိုင်တဲ့ နယ်မြေကနေ ထွက်သွားပါလို့ ကျမပြောချင်ပါတယ်။ ဒီလောက်ပါပဲ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒါပြီးတော့ ညီမလေးပြောတဲ့လေ အခု ခေတ်သစ်မီဒီယာမှာ သတင်းထွက်နေတဲ့ဥစ္စာကို မီဒီယာတွေအပေါ်မှာကော ညီမလေးဘယ်လိုပြောချင်ပါသလဲ။ မီဒီယာတွေကို သတင်းအမှားတွေမလွှင့်ဖို့ဆိုပြီးတော့ ညီမလေးပြောချင်တယ်လို့ မဆုပြောထားတဲ့အတွက် အဲ့ဒီအတွက်လည်း ညီမလေးအချိန်ဆက်ယူပေးပါနော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ကျမ မီဒီယာတွေလည်း အရမ်းပြောချင်တယ်။ ခေတ်သစ်တို့၊ ပြီးလို့ရှိရင် ကျမတို့ အရမ်းအားကိုးနေရတဲ့ နွေဦးဆရာတော်လည်းပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ နွေဦးတော်လှန်ရေးနဲ့ ပတ်သက်ရင် ကျမတို့ စိတ်အားထက်သန်တဲ့လူတွေပါ။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုမျိုးနဲ့ CNF တွေကိုလေ လူကောင်းလို့ပြပြီးတော့နော်၊ ကျမတို့ ZRA တွေကျတော့ CNF စစ်ကောင်စီနဲ့ ပေါင်းတယ်ဆိုပြီးတော့နော်၊ ဝါဒဖြန့်တဲ့ဟာတွေ ကျမတို့ လုံးဝလက်မခံနိုင်ဘူး။ ဒီလိုမျိုးနဲ့ ကျမတို့ မမှန်တဲ့သတင်းတွေကို ဖော်ပြနေသရွေ့ မြန်မာပြည်မှာ ဘယ်လိုမျိုးနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရမှာလဲ။ ကျမတို့ ဒီမိုကရေစီကို သွားနေတယ်ဆိုတဲ့လူတွေနော်၊ မမှန်တဲ့သတင်းတွေ မဖြန့်ကြပါနဲ့။ မင်းအောင်လှိုင်က တကိုယ်ကောင်းဆန်တယ်၊ အာဏာရှင်စနစ်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပြောပြီးတော့ အဲ့ဒါကို တော်လှန်နေတဲ့အချိန်မှာ မင်းအောင်လှိုင် ကိုယ်ပွားတွေကို နဂိုခွဲတွေကို မမွေးထုတ်ကြပါနဲ့လို့ ပြောချင်တယ်။ လာပြီးတော့ ချင်းပြည်နယ်မှာ ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ နိုင်ငံရေးကို အသေးစိတ်လေ့လာပြီးတော့ ပြောစေချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ကျမတို့ ကိုးမြို့နယ် 10 မြို့နယ်ရှိတယ်။ မြို့နယ်တစ်ခုမှာ စကားတစ်မျိုးစီရှိတယ်။ ဟားခါးစကားတတ်ပြီးတော့ ဟားခါးစကားနဲ့ တီးတိန်မှာ လှုပ်ရှားလို့မရပါဘူး။ ဆိုတော့ ဒီမြို့တွေရဲ့ အသေးစိတ် သူတို့ရဲ့ ရာဇဝင်တွေကို အရင်ဆုံးလေ့လာပြီးတော့ သတင်းဖော်ပြကြပါ။ ကျမတို့ အရမ်းအားကိုးနေတဲ့ NUG တွေက CNF တွေရဲ့နော်၊ ဘယ်လိုပြောမှာလဲ၊ mindset တွေကြောင့်လား ဘာလားမသိဘူးနော်။ ကျမလည်း မပြောတတ်ဘူး။ ရှင်တို့ပဲ သိကြမှာပါ။ CNF တွေကိုလေ လူကောင်းသူကောင်း သူရဲကောင်းလုပ်တယ်။ ကျမတို့ ZRA ကတော့ စစ်အုပ်စုကို ထောက်ခံတယ်၊ နယ်ခြားစောင့်တပ် ဒလန်တွေ ပျူစောထီးတွေဆိုပြီးတော့ ပြောပြီးတော့ သတင်းမီဒီယာတွေမှာ အမျိုးမျိုးဖော်ပြထားတယ်။ ကျမမေးချင်တယ် NUG နဲ့ ခေတ်သစ်မီဒီယာတို့ရှင့်။ ကျမမေးခွန်းထုတ်ချင်တာကတော့ ZRA တွေက ဘယ်တုန်းက စစ်အစိုးရနဲ့ စကစနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ZRA က နိုင်ငံခြား နယ်ခြားစောင့်တပ်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် လက်မှတ်ထိုးပေးပါဆိုပြီးတော့ ဘယ်တုန်းက တောင်းဆိုဖူးလို့လဲ။ ကျမတို့ ZRA တွေနော်၊ ကျမတို့ ZRA ခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ စစ်ကောင်စီတွေ ဗိုလ်ချုပ် မအလတွေ ဘယ်တော့ခါတွေ့ပြီးတော့ လက်မှတ်ထိုးခဲ့သလဲနော်။ ပြန်စဉ်းစားပြီးကြည့်ပါ။ ကျမတို့ ဘယ်တုန်းက ပျူစောထီးလည်း မလုပ်ခဲ့ပါဘူး။ သတင်းကိုလေ တစ်ဖက်လွန်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုး ပြည်သူတွေကို ချပြနေသရွေ့ အဲ့ဒါတော့ သတင်းအမှားပဲ။ ကမ္ဘာကြီးကို လိမ်တာနဲ့ အတူတူပဲ။ ကျမတို့ အမှန်တရားပဲ လိုချင်တယ်။ ကျမတို့ လူငယ်တွေကလေ ဒီလိုမျိုးနဲ့လေ ဟို အာဏာရှင်စနစ်ကို မလိုချင်ကြလို့ တော်လှန်ပါတယ်ဆိုမှ ချင်းပြည်နယ်မှာ CNF တွေ ကျမတို့ကို အာဏာရှင်ဖြစ်အောင် လာလုပ်ပြနေတာလား။ မြည်းကြည့်ပါ။ အကုန်လုံးဆင်းပြီးတော့ မြည်းကြည့်ပါ။ သမိုင်းကို လေ့လာပြီးကြပါ။ ဖလမ်းတွေကို CNF တွေက ဘယ်လိုနှိပ်စက်ခဲ့သလဲ။ အကုန်လုံးသိမှာပါ။ ဘယ်လူမျိုးတွေကမှ ဟားခါးတွေရဲ့ ကျွန်မတို့တွေကို လာအုပ်ချုပ်ပါဆိုပြီးတော့ ချင်းပြည်နယ်မှာ တောင်းဆိုတဲ့လူ ကျွန်မမတွေ့ဖူးဘူး။ မတွေ့ဖူးဘူး။ တွေ့လို့ရှိရင်လည်း CNF ရဲ့လက်ပါးစေလူတစုတွေပဲနေမှာပါ။ ကျွန်မကတော့ မဟုတ်တဲ့သတင်းကို ပြည်သူတွေပေါ်မှာ မရောက်အောင်လည်း အရမ်းပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ လူကြီးတွေရှိပါတယ်။ ZRA နဲ့ ဆက်သွယ်ကြပါ။ သတင်းအမှန်ကို သိချင်တယ်ဆိုရင် ZRA တွေရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့က အမျိုးသမီးတွေက မပြောဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဒါက ပြည်သူတွေရဲ့အမှန်ဖြစ်မယ်ထင်တယ်။ ဥပမာပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ပစ်ခါမြို့က sold out တဲ့၊ sold out, sold out ဆိုပြီးတော့ ပြောနေကြတာ။ ဘယ်မှာ စကစ ရှိလို့လဲ။ NUG က ထောက်ပံ့နေပြီးတော့ ချတဲ့ budget တွေလိုချင်တော့ ပစ်ခါမြို့ကို ငါတို့သိမ်းလိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပြောလိုက်တာ။ မရှက်ဘူးလား။ အဲ့လိုမျိုးနဲ့ ပြည်သူတွေကို မညာသင့်ဘူး။ သတင်းအမှန်ကို ဖော်ထုတ်သင့်တယ်။ အချိန်တန်ပြီ။ အချိန်တန်ပြီ။ ကျမတို့ကိုလေ အဲ့လိုမျိုးနဲ့ တစ်ဖက်သတ်ပြောမယ့်အစား မြန်မာ့သမိုင်းကို လေ့လာကြပါ။ ကျမတို့ ဇိုမီးတွေကနော် အဲ့လိုမျိုးလူစိတ်မဟုတ်ပါဘူး။ အကုန်လုံးလေ့လာပြီးမှ ကျမတို့ ZRA တွေကိုလေ အဲ့လိုမျိုး သူခိုးဓားပြလို့ မစွပ်စွဲကြပါနဲ့။ စွပ်စွဲချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေ အဲ့ဒီ ချင်းတို့ရဲ့ မင်းလိုပေါ့နော် တင်မြှောက်ထားတဲ့ CNF တွေရဲ့အကြောင်းကို ကောင်းကောင်းစုံစမ်းပြီးတော့မှပဲ ပြောစေချင်ပါတယ်လို့ ကျွန်မ ဒီကနေ မီဒီယာတွေကို ကျွန်မ တောင်းပန်ရင်းနဲ့ ပြောပြချင်ပါတယ်ရှင်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အဲ့လိုမျိုး ရင်ဖွင့်သွားတာတွေနော် ကြားရတဲ့အချိန်မှာ မဆုတို့လည်း တောင်ပေါ်မှာမနေတော့ အဲ့လိုမျိုးတွေ သိပ်မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ အခု မဆုတို့ အဓိက reach out လုပ်ချင်တာကတော့ CNF ကို support လုပ်နေတဲ့လူတွေ တကယ့်နိုင်ငံရေးအကြောင်း နားမလည်သေးတဲ့ supporter တွေ သိစေချင်လို့ မဆုတို့ အဲ့လိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ ဟားခါးတွေ ဟားခါးနယ်ရှိမယ်၊ ဖလမ်းတွေ ဖလမ်းနယ်ရှိမယ်၊ တိတိမဇုံမီးတွေ ကိုယ့်နယ်ကိုယ်ရှိတယ်။ ကျမတို့တွေ သူများတွေနယ်ကို တစ်လက်မတောင် နယ်မချဲ့တဲ့အတွက် ကျမတို့ပြည်နယ်ကိုလည်း လာပြီးတော့ နယ်မချဲ့ပါနဲ့ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကို မဆုတို့အမျိုးသမီးဖွဲ့ကနေလည်း speak out လုပ်တဲ့ live လေးဖြစ်ပါတယ်နော်။ အခု အဆုံးပိုင်းကို မဆုတို့သွားမယ်။ ဒီ live ကို တစ်နာရီကျော်တာကြတော့လည်း သူများတွေလည်း ကြည့်ရတာပျင်းမှာစိုးတဲ့အတွက် အခု မဆုတို့ရဲ့ special guest တစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့ ကျင်ဟွိတ်ဆီကနေ အမျိုးသမီးတွေရဲ့ women empower ပေါ့နော်။ သူ့ဆီကနေ မဆုတို့ နည်းနည်းလေး ကြားနာရအောင်နော်။ ညီမလေး ကျင်ဟွိတ် အမျိုးသမီးတွေရဲ့ တတ်နိုင်ချက် လုပ်ဆောင်နိုင်ချက်ပေါ့နော်။ အခုခေတ် အမျိုးသမီးတွေက အိမ်မှာပဲ ကလေးမွေးပြီးတော့ ထမင်းချက်မဲ့လူ မဟုတ်တော့ဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကို motivate လေး နည်းနည်းလေး ပြောကြားပေးပါ။ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်နော် မဆု။ ဒီနေ့ဒီ live မှာ ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ရှင်းစွာပြရှင်အကုန်လုံးကို ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျမတို့ပြောသွားတဲ့အရာတွေအားလုံးကတော့ အားလုံးနီးပါးလည်း သိပြီးမှဖြစ်ပါတယ်နော်။ အခု မဆုကနေပြီးမှ ကျမကို ဘယ်လိုခေါ်မလဲ outline လေးတစ်ချက်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ပေါ့နော် ကျမအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ နည်းနည်းပြောချင်တယ်။ ကျမကတော့ အမှန်တကယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျမ ဇိုမီးအမျိုးသမီးဖြစ်ပြီးတော့ ရန်ကုန်မှာ ကျမမွေးဖွားတာဖြစ်တယ်။ ရန်ကုန်မှာကြီးပြင်းတဲ့ ဇိုမီးအမျိုးသမီးတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်နော်။ ပြီးတော့ ဒါပေမဲ့ ကျမဘယ်တော့ခါမှ ကျမဒီရန်ကုန်သူလို့ ကျမဘယ်သူ့ကိုမှမပြောဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျမမိဘရဲ့ဇာတိဒီ ကျမရဲ့ဇာတိဆိုပြီးတော့ ကျမခံယူထားတယ်။ အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျမဒီဘယ်တော့ခါမှ ရန်ကုန်သူလို့ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ကျမမပြောဘူး။ ဘယ်ဇာတိလဲလို့မေးတဲ့အခါကျရင် ကျမရဲ့ဇာတိကို ကျမအမြဲပြောလေ့ရှိတယ်။ အဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျမဇိုမီးလူမျိုးကို တအားကိုချစ်လို့ဖြစ်တယ်။ ပြီးတော့ အခုချိန်မှာ အဲ့ဒီ main point လေးမသွားခင်ပေါ့နော် ကျမနည်းနည်းလေးပြောချင်တာလေးက ဒီအခု online မှာလည်း အများကြီးပဲ ပွားနေပြီဖြစ်တယ်။ အားလုံးအထင်မှားနေကြတာတွေက ကျမတို့က လူမျိုးရေးစွဲတာလည်းမဟုတ်ဘူး။ အားလုံးကို ကျမတို့ချစ်တယ်။ ပြီးတော့ ကျမခုနပြောသလို ကျမရဲ့ကြီးပြင်းရာသည် ကျမရန်ကုန်မှာကြီးပြင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျမရဲ့သူငယ်ချင်းများသည် ရန်ကုန်သူရန်ကုန်သားတွေရှိမယ်။ ဖလမ်း ဟားခါး မီဇို အများကြီးပဲရှိတယ် ကျမရဲ့သူငယ်ချင်းတွေထဲမှာနော်။ အဲ့လိုမျိုးတွေကြားထဲမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျမအားလုံးကိုအရမ်းချစ်တယ်။ အခုလိုမျိုး ကျမတို့ speak out လုပ်ရခြင်းအတွက်ကြောင့်မလို့ ကျမတို့ လူမျိုးရေးစွဲပြောခြင်းမဟုတ်ဘူး။ အားလုံးကို ချစ်တယ်။ သို့သော် ကျမတို့ရဲ့ နယ်မြေကို လာရောက်ထိခိုက်သွားတဲ့ CNA CNF သမားတွေကိုတော့ ကျမတို့ အလိုမရှိဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျမတို့ ပြောချင်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ ဒီ Speak Out မှာ ပါဝင်ရခြင်းဖြစ်တယ်။ အခု မဆုရဲ့ မေးထားတဲ့ မေးခွန်းလေးအားဖြင့်ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ ဇိုမီးအမျိုးသမီးတွေ အခုလိုမျိုး ကြုံတွေ့နေရတဲ့ ပြဿနာတွေကြောင့်ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ အငြိမ်မနေသင့်ဘူး။ အငြိမ်မနေသင့်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လည်း ဒီလောက်ထိပေါ့နော်၊ အမျိုးသမီးတွေ စုစည်းနိုင်တာဖြစ်တယ်။ အားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဒီနေ့မှာ ကျမတို့ ပြောမှာဆိုမှာရှိလို့ရှိရင်တော့ ခွင့်လွှတ်ပေးပါ။ ကျမထဲမှာရှိတဲ့ Esther ဘုရင်မရဲ့ အသက်တာနဲ့ ကျမ အနည်းငယ်လေး ပြောချင်တယ်။ အမျိုးသမီးတွေပေါ့နော်။ Esther ဆိုလို့ရှိရင် သူ့ရဲ့လူမျိုးရေးအတွက် ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ ပါဝင်တဲ့ အမျိုးသမီးဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ ကျမတို့သည် ဘယ်သောအခါမျှ ဇွဲမလျှော့ဘဲနဲ့ အယောက်စီတိုင်း ဆုတောင်းခြင်းနဲ့ ပါဝင်ရအောင်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ လူမျိုးမည်သူတစ်ဦးတစ်ယောက်ကိုမှ ကျမတို့ မုန်းတီးခြင်းမရှိပါဘူး။ သို့သော် သင်ဆိုလျှင်လည်း သင့်ရဲ့မိသားစု၊ သင့်ရဲ့သားသမီးများ၊ သင့်ရဲ့ခြံထဲကို ဝင်လာသော တပါးသူ၊ သင့်ရဲ့အိမ်၊ အိုးအိမ်ဥစ္စာတွေကို ဖျက်ဆီးတဲ့သူ ဖြစ်လို့ရှိရင် သင်ရော ခွင့်လွှတ်နိုင်ပါ့မလားဆိုတဲ့ မေးခွန်းလေးတော့ ကျမ အယောက်စီတိုင်းကို မေးချင်တယ်။ အဲဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ နားလည်သည်းခံပေးနိုင်မယ်လို့ ကျမတို့လည်း ယုံကြည်တယ်ပေါ့နော်။ အဲဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ အမျိုးသမီးများ၊ ဇိုမီးအမျိုးသမီးများ၊ နားလည်မှုလွဲနေသော အမျိုးသမီးများအားလုံးကို ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆင်ခြင်သုံးသပ်စေချင်တယ်။ ကျမတို့ ပြောဆိုခြင်းသည် ဘယ်ပါတီကိုမှလည်း ကျမတို့ ဦးစားပေးပြီး ပြောနေတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျမတို့ရဲ့တိုင်းပြည်၊ ကျမတို့ရွာ၊ ကျမတို့ရဲ့အိုးအိမ်တွေနော်။ အခု အဘိုးအဘွားတွေဆိုရင် ကျမတို့ reel မှာလည်း မြင်နိုင်တယ်၊ Facebook မှာလည်း မြင်နိုင်တယ်၊ YouTube တွေမှာလည်း မြင်နိုင်တယ်၊ သတင်းအများကြီးမှာ မြင်နိုင်တယ်။ အဘိုးအဘွားတွေ လမ်းတောင် ကောင်းကောင်း မလျှောက်နိုင်တော့တဲ့ အဘိုးအဘွားတွေ၊ ကလေးသူငယ်တွေ၊ ကျမတို့ရဲ့ မိဘပြည်သူတွေပေါ့နော်။ အခု အိုးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်နေပြီ။ ဘယ်သူက လာစောင့်ရှောက်ပေးသလဲ။ ဘယ်သူ လာစောင့်ရှောက်ပေးသလဲ။ အားလုံးပဲ နားလည်နိုင်မယ်လို့ ကျမထင်တယ်။ အခုချိန်မှာ ကျမ ကလေးလေးယောက်ရှိတယ်။ ကျမရဲ့သားသမီးတွေကို တဦးတယောက်က လာပြီးတော့မှ ရန်စတာဖြစ်ဖြစ် ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျမ အရမ်းအသည်းနာတယ်။ ကျမ လုံးဝမခံနိုင်ဘူး။ အဲ့ဒါ မိခင်တစ်ယောက်ရဲ့ စိတ်ရင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ အခု ကျမတို့ရဲ့ရွာ၊ ကျမတို့ရဲ့အိုးအိမ်၊ ကျမတို့ရဲ့မြို့ကို လာရောက်ထိခိုက်သွားတဲ့ CNA CNF များ ကျေးဇူးပြုပြီး မိမိနေရာကို ပြန်ပေးပါ။ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့မှ ကိုယ့်ရဲ့နေရာအသီးသီးကို ပြန်သွားကြပါဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျမ ဒီကနေပြီးမှ speak out ပြောကြားချင်တာဖြစ်တယ်။ မှားယွင်းသွားတဲ့စကားလုံးများရှိလို့ရှိရင် ခွင့်လွှတ်ပေးပါဆိုပြီးတော့မှ ကျမပြောချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အရမ်းလည်းထိရောက်ပြီးတော့ ယူတတ်ရင်ပညာရမယ့်စကားလုံးလေးတွေနဲ့ sharing လုပ်သွားတဲ့ ကျင်ဟွေးကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ မဆု အခု comment တွေမှာ တချို့ကိုတွေ့ပါတယ်။ CNF supporter တွေပေါ့နော်။ အခု ဟားဟားတွေဘာတွေပေးပြီးတော့ လုပ်နေကြတဲ့လူတွေ၊ မဆုတို့နေရာမှာ နင်တို့ဝင်ကြည့်ပါနော်။ ကေတို့ ဇိုမီးတွေနေရာမှာ နင်တို့ဝင်ကြည့်ပါ။ နင်တို့နယ်ကို လာတိုက်ပြီးတော့ ဒီလိုမျိုး စိတ်နာနေတယ်ဆို နင်တို့အတွက်လည်း မကောင်းဘူးလေ။ ကိုယ့်ညီအကိုအချင်းချင်း အခုက ပွင့်လင်းမြင်သာတဲ့ခေတ် ဖြစ်နေပါပြီ။ မဆုတို့ ဒီ live ရဲ့အဓိက CNA CNF တွေကို မဆုတို့ရဲ့ ဇိုမီးပြည်နယ်မှာ လုံးဝအလိုမရှိဘူးဆိုတာကို speak out လုပ်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ နောက်ထပ် ဒါမျိုး ဆက်တိုက်လုပ်နေဦးမယ်ဆို မဆုတို့ ဆက်တိုက် မဆုတို့ speak out လုပ်သွားမှာဖြစ်တယ်။ အမျိုးသမီးထုက မဆုတို့ ဇိုမီးတွေနဲ့ တပေါင်းတစည်းတည်း ရပ်တည်နေတယ်ဆိုတာလေးကို မဆုတို့ ဒီ live ကနေ ပြချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ Tun tua hi leh Esther Lulun om hia, Esther Lulun, Singapore panin ah. Okay, om mai e. Okay. အခုညီမလေးကတော့ Esther Lulun ဖြစ်ပါတယ်။ သူကတော့ ZPCC fundraising မှာလည်း ရဲရဲဝံ့ဝံ့ပေါ့နော်။ ဇိုမီးအမျိုးသမီး တဦးတည်းသောအမျိုးသမီး ရဲရဲဝံ့ဝံ့ပါဝင်တဲ့ အမျိုးသမီးတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူ့ကို မဆုတို့ နည်းနည်းလေး မေးခွန်းလေးတွေမေးမယ်။ ဘာဖြစ်လို့ အပျိုတစ်ယောက်ဖြစ်ပြီးတော့ ဒီလိုမျိုး လူမျိုးရေးမှာ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလောက်ထိ တက်ကြွတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကို မဆုတို့ interview လုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Tua leh maw, Esther Lulun, nang nungak khat hi in ah, om hialhial thei mah na hi ve maw. Hih gamvai khawng bang khawng hi lo in ah om hialhial thei hi napi in ah nang bang hang in ah hih zahta lawp tak in ah ko nupite sang bang nang bang ah lawp zaw ZPCC a nang full time a Zoom khawng kah na pawinna a hang themkhat nong gen thei dia? Aw, lungdam ei. A masa in ah hiah Zomi Women Power te in maw, hih dan a speak out thei ding a hun hong piak limlim pen angtang ing. Kei pen daikawm khat a, mataw, daikawm khat a kuamah phawk loh khat ka hi hang in ah ka Zomipihte in hong phawk ahih man in ah tua khat na angtang ing. Hih thu ka ngen dih tak ciang a pen ka hun hong sau khat hi in ah themcik khat ka neu tung a thu tawm kong ngen kei leh hih vai pen tun zo lo ding ka hih ciang a, ka neu lai thu tawm kong ngen hong kul vak in ah, hih lai pan translate ding maw? Themta na gen khit ciang ken themta ang translate ning maw? Okay. Ale, ale. Tua ciang ci pat ni maw? Hih a masa pen 1990 kum a ZNC maw? A din 1990 kum ZNC ang kidin, tua a ko kiang lam ah MP Mekong lui pen Song Cin Lian Naulak ci maw? Song Cin Lian Naulak in tua pan a ko ka pa pen a ding khin ngiat maw? Khatna tua teng i gen phot ni ngai. Okay. သူ ဒီလို Zomi Army အတွက် သူ ရဲရဲဝံ့ဝံ့ ဘာဖြစ်လို့ ပါဝင်လဲဆိုရင် သူ့ရဲ့ဘဝ background ကို သူ မပြောလို့ မဖြစ်ပါဘူးတဲ့။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူ့ရဲ့ငယ်ဘဝအကြောင်းကနေ သူက ပြန်ပြီးတော့ ပြောတာဖြစ်တယ်။ 1990 ခုနှစ်တုန်းက ZNC ပါတီမှာ မဲဆွယ်တုန်းက သူ့အဖေလည်း ပါဝင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်။ Tua khatna tua hi phot ding in, tua khit ciangin ah Khamtung i ciang a pen kigen thei phadiak e, ei pen Khamtung hi i ciang a kigen thei phadiak in ah ka nu le ka pa in pen nisim a zang, nisuah sim a nipi ni lo peuh a na a sep kei ua le ko a taten kham ngah lo maw. တောင်ပေါ်ဒေသဖြစ်တဲ့အတွက် အဖေအမေတွေက နေ့စဉ်နေ့ရက်ပေါ့နော် 24/7 ပေါ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း အလုပ်မလုပ်ဘူးဆိုရင် သားသမီးတွေက အစားအစာ မလုံလောက်ပါဘူး။ အဲဒါကြောင့် အဖေအမေတွေက နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း နားရက်မရှိ အလုပ်လုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ Tua hi tak ciang a nu le pa in deih bang a kha ong uap zo lo maw, ong uap zo lo ci leng. Hih pen, hih thu ka ngen ding pen ka nu ka pa te tawh kiho khin ing maw, hih ka ngen khia ding in ka nu ka pa phalna ka lak khit thu ahi ciangin ah, nu le pa in ong uap zo lo ahi tak ciang a ko le ko mataw ahi thei bang a amau zingsang khuavak in ah tua pan a i innsung nasem tawh, an huan tawh ei naupang i ciang a tua dan hin kitak ong amau tua le i mi inn khat ah ong koih ziau, ka pite inn ahi kei leh ka nupite inn khawng ah ong koih ziau. Sang ka kah vua le bel sang kah in ah i ka sunsiah ding uh pen inn kong khawng ah inn lim ah pen a bawng khat pen na khuhsak lele maw. Tua dan a pen ko tua dan pan a khang khia hi phot maw khatna ah. ဒီအကြောင်းကိုပြောဖို့လဲ သူ့အဖေနဲ့အမေကို သူအရင်ဆုံးခွင့်တောင်းပြီးတော့ ဒီအကြောင်းကို သူရင်ဖွင့်တာဖြစ်တယ်။ မိဘတွေက နေပူမရှောင်ပေါ့နော် မိုးမရှောင် အလုပ်လုပ်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက် သူတို့ကို အဖေအမေတွေက ကောင်းကောင်းမကြည့်နိုင်ဘူး။ လယ်ထွန်သွားတဲ့အချိန်တွေမှာ ကောက်စိုက်သွားတဲ့အချိန်မှာဆိုရင် ဘေးအိမ်တွေမှာ ထားခဲ့ရပြီးတော့ သူတို့စားဖို့လေးတွေကို အဲ့လိုမျိုး အုပ်ဆောင်းလေးတွေနဲ့ ထားခဲ့ပြီးတော့ သူတို့က အဲ့လိုမျိုး ဘဝကို ရုန်းကန်ခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။ Aw, tua kipan in ah sang in pan in ah kei pen ong kisimmawh phadiak e. Ka unau, kei a tunga pen bel ahih leh ka khuapihte nong theihpih inteh, amah ahih leh pen ei dan hi khol lo maw. Ei dan a i hi vatvat lo khat hi in ah, kamsia ngen pak ni ci leng khangual ban lo khat ong hi sawnsawn lai maw. Tua hin sang in pan a pen ei nek le dawn silh le ten kicing zo lo limlim in ah, tua lai ciang a kei bang neu pha deuh e maw, neu pha deuh, neu pha deuh kei ciang ong kisimmawh ngiat e, ong kisimmawh ngiat in ah paih, tua in Zomi zong ong kici lo, paihte ong kici ngiat ngiat e maw. ငယ်ငယ်ကတည်းက သူတို့ အဲ့လိုမျိုး ချို့ချို့တဲ့တဲ့ ကြီးပြင်းလာရတာဖြစ်တဲ့အတွက် ကျောင်းတွေမှာလည်း အမြဲတမ်း အနှိမ်ခံရတယ်။ အစာအာဟာရလည်း ခေါင်းပါးပြီးတော့ မလုံလောက်တဲ့အတွက် လူကောင်ကလည်း ပိုသေးတယ်။ အဲ့ဒီတော့ဆို သူတို့ကိုတဲ့ နှိမ်ပြီးတော့ ဇိုမီလို့တောင် သူများမခေါ်ချင်ဘဲနဲ့ ပိုက်သဲလို့ အခေါ်ခံရတဲ့ အနှိမ်ခံဘဝ ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Tua pana ina ciah leng nu aw, ka lawmten, kei ka lawmten tua cin hong ci hi ven. Sang sum khong hong kipia zo lo hi ciang a, i min hong kilo denden nuam kei lua nu ci ngian hi leng. Sang sum vai ciang bel, sang sum vai ciang bel. Nih tak ma ka hih theih ma vong una khat in haksatna khong ngian leng pen ka nu ka pa in khatna nok ngina lo hi uh teng ci ciang. Ngina hi leu cin min hi dan en ci li ka nu ka pa nong ngum masa ngei ngei lo ko. Ong nong ngum masa ngei ngei lo ai ciang a ngina hi leu cin min tua cin ci ding cina. Ka ci nopna mi banga khavang hawa ka tate tua cin na ci nawn kei maw cih dan na. A hun ding zong amau nei ngiat lo. A hun ding zong nei ngiat lo in tu nung hong ah ka ngen ciang ka nu tawh bang ka khitui luang ngiat ngiat thei. O ka tate tua hun lai in ah ka kam bek in ka tate ong tua cihsak nawn kei maw ci leng no na khan ngual mai vua na lawmte in no naupang na hi hang in ah ko a liante u liante ong kilak leng ong zahtak tuam mah ding in ci in ah ka nu ka pa bang ka nu tawh bang ka ngen ciang ka khitui luang thei maw. Ka gen nopna un ah i gen thei haksa luat man hang hang ah ong ki-uap man lo zaw maw. Nu le pa ka mawhsiatna hi kei, nu le pa ko ong it a tate ong it ong neksam ding ka dah man vua maw. A theih tawp a ka nu ka pa nong enkolna ah ong et a ong bang a ong kepna bel ka nu ka pa tungah tuni dong a lungkim ngong ong cih pen hi lai pan tawm ci khat ong pulak sawn a khua nei hi maw. Opportunity ken ong la suak pah ning cih ngen nong. သူငယ်ငယ်တုန်းက အဲ့လိုမျိုး ကျောင်းပိုက်ဆံတွေ မပေးနိုင်တာ နောက်ကျတာတွေရှိတယ်။ သူငယ်ချင်းတွေ နှိမ်တာတွေကို အဖေအမေကို ပြောတဲ့အချိန်မှာတဲ့ အဖေအမေတွေကလည်း သူတို့က ဂရုမစိုက်နိုင်တဲ့အတွက် နင်တို့လိုအပ်လို့ ဖြစ်မှာပါ။ နင်တို့ အနေအထိုင်မတတ်လို့ ဖြစ်မှာပါ။ နင်တို့အပြစ်ပဲ ဆိုပြီးတော့ အမြဲတမ်း သူတို့ကိုပဲ အပြစ်တင်တယ်။ သူတို့သားသမီးတွေကိုပဲ အပြစ်တင်ပြီးတော့ အဲ့လိုမျိုးလာပြီးတော့ ငါ့သမီးကို မနှိမ်နဲ့ ဆိုပြီးတော့ သူတို့မှာ ပြောမယ့်အချိန်ကို မရှိတာပေါ့နော်။ အခု သူတို့အသက်တွေ ကြီးလာတဲ့အချိန်မှာ အမေနဲ့ ဖုန်းတွေပြောတဲ့အချိန်မှာ အမေက မျက်ရည်ပေါက်ပေါက်ပေါက်ပေါက်ကျပြီးတော့ ငါအဲ့ဒီတုန်းက ငါ့ဘဝ အဲ့လောက်ထိ မဆင်းရဲခဲ့ဘူးဆိုရင် ငါနင်တို့ကို ဒီထက်ပိုပြီးတော့ ကြည့်နိုင်ခဲ့၊ နင်တို့ အနှိမ်ခံရမှာ မဟုတ်ဘူး ဆိုပြီးတော့ အမေတွေနဲ့ သူတို့ ဘဝဇာတ်ကြောင်းတွေ ပြန်လည်ပြီးတော့ ငိုကြတဲ့အချိန်တွေ ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့ဒီချိန်ထိ အဖေအမေက သူတို့ကို ကြိုးကြိုးစားစား ကျောင်းတွေထားပေးပြီးတော့ လူလားမြောက်လာတဲ့အတွက် အဖေအမေကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်တဲ့နော်။ Tua teng ciang a tua te ngen to, gen lo ong phamawh zel ei ciang a hi dan a ka din tintan theihna, 2015 ciang tua i a mai ciang khempeuh bang te bang simmawhna thuak e maw. Tua teng na ngen sak po ka khung pai nang le tai zalzal ning e. Okay, okay. 2015 အထိဆို သူ့ဘဝ အမြဲတမ်း အနှိမ်ခံရတာပေါ့နော်။ သူအခုဆိုလည်း သူမအားဘူး။ သူက စင်ကာပူမှာ အလုပ်လုပ်နေတာ ဖြစ်တယ်နော်။ ဒီဇိုမီအတွက် သူက စွမ်းစွမ်းတမံ သူက ဘာဖြစ်လို့ ပါဝင်လဲဆိုတော့ သူအခုက ဘဝဇာတ်ကြောင်းလေးတွေကို သူက ပြန်ပြောနေတာ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ မဆုလည်း မသိသေးဘူး။ အခု အရမ်းကို ဇာတ်ရှိန်မြင့်နေပြီနော်။ Okay, okay. နားလည်မရလဲ။ Lemta e. Tua dan a ka hih tak ciang ka lungsim sungah pen bel bang om hiam cih leh nampi khat hi leng kei zong nampi khat hi leng hi dan in simmawhna thuak lo ding cih pen ka lungtang ah om. Tua pan ong kituh to limlim, ka neu tungah kipan ka sisan ah ong tuh to limlim pah maw. Okay. Bang hang cih leh them khat tawm ci khat, India ah zong mi inn nasem in om ing. Singtuh khawng in zong kei pai maw, sum le pai, hi ka ngen tak ciang ko innkuan pen ip theih nawn lo ve, bang hang cih leh ka ngen theihna uh pen maw. Nu le pa thadawn nuam kai ciang a ka kum cing nai lopi ma mi khut nuai na sem. Ka nu le ka pa mi in ong simmawhsak e, ong simmawhsak ka cih tak ciang a, koi cin gen ding ka hiam cih leh ka zawn ka ngau ma ong hi lo dia. Ka muih siak nang neihsak uh ciang na sa lo kum cing nai lo, kum 14 ka phak in a sang ka khawl tak ciang in a kei bang ka nu ka pa thadawn nuam ngiat kai ciang kithalo a pai ciatciat e. Leisek in ka pai ni uh hun om, tua khit ciang singto khawng inn teng a zong tua dan a kei pai Aizawl khempeuh khawng a zong kei a pai khin. Tua pen, tua ka paipaina bang hi lai hiam cih leh Zomi ong kici nuam ngei vet lo, Zomi cih kammal ken zang ngei lo, Paite vive hi ta e. Tua ciang namdang kawmkal ah zong pen Zomi pen Kawl leitung bup om nai kei ni maw, Kawlngam ah zong Zomi ong kici thei nai lo banah. Ya, ka zin to, ka zin sukna pen Paite vive ong cih ciang a tuak pan bel kei ka laitang a na e maw, nampi khat hi leng maw, hi dan in min ka muihsiakna nong nei lo ding cih pen, kei tua pen ka neu tunga kipan a kei ka sisan ah ong kituh khin hi phot maw. ကြီးပြင်းတဲ့နေရာ အိန္ဒိယဘက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်၊ သူတို့ဘဝအရမ်းကိုကြမ်းတမ်းခဲ့တယ်။ ဒါမပြောလို့လည်းမရဘူး၊ ထိန်ချန်ထားလို့မရတဲ့ သမိုင်းကြောင်းတွေမလို့ သူကပြောတာဖြစ်တယ်။ ငယ်ငယ်တော့ဆို ကျောက်စရစ်တွေလည်း သူထုခွဲပြီးတော့ရောင်းခဲ့တယ်။ အိမ်အကူအနေပေါ့နော်၊ အခုနားလည်လွယ်အောင် အိမ်ဖော်အနေနဲ့လည်း သူနေရာအများကြီးမှာနေခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီနေရာမှာဆိုရင် သူတို့ကသူ့ကို သူမကဇိုမီတယောက်ဖြစ်ပေမဲ့ သူ့ကိုဇိုမီလို့တော့ ဘယ်သူမှမခေါ်ဘဲနဲ့ ပိုက်သဲမ ပိုက်သဲမဆိုပြီးတော့ပဲ အမြဲတမ်းအနှိမ်ခံခဲ့ရတယ်။ မျက်ရည်မျက်ခွက်နဲ့အလုပ်တွေလုပ်ခဲ့ရတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် သူ့စိတ်ထဲမှာဘာရှိလဲဆိုတော့ ငါဟာ ငါမျိုးရိုး ငါမျိုးရိုး ဇိုမီကိုငါဖော်ဆောင်နိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့စိတ်က အဲ့ဒီကတည်းက သူ့စိတ်ထဲမှာ သူကိန်းအောင်းနေခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အိန္ဒိယဘက်မှာဆိုရင် သူတို့ငယ်ငယ်တုန်းက ပိုက်သဲလို့အနှိမ်ခံခဲ့ရတယ်ထင်တယ်နော်။ Tua ciang a, tua pen ken ka pan tentanna pen bel nampi khat hi leng, nampi khat hi leng kei mi in, kei bek tham lo zongin a ka minampi pen bel Paite cih danin kisam nawn lo ding a, ka muhsiakna kizang lo ding a, Zomi hong kici setset ding, tua pen kei deihna. Tua hi ciah tua ding a pen, hiah pilna siamna a neite in zong, a nei tampi tak om, om lo ci lo ken. A hiang tuate in zong Zomi ciah hong kheh zong nawn lo ci suak ve. Tua hi ciang a hiah minam ngalkap hong din tak ciang kei pen tang kawi vet lo a full taka a kipia hi pah. အဲ့လိုမျိုး မျိုးရိုးတွေကို အနှိမ်ခံရတာတွေရှိတဲ့အတွက် အဲ့လိုမျိုး ဇိုမီဆိုပြီးတော့ တစုတစည်းတည်း မျိုးရိုးကောင်းတစ်ခုမှာနေတယ်ဆိုရင် အနှိမ်ခံတာပိုနည်းမယ်ဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒီစိတ်တစ်ခုနဲ့ အဲ့ဒီလူမျိုးစစ်တပ် ZRA တွေရှိတဲ့အချိန်မှာ သူက fully support အနေနဲ့ သူက stand ပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ ဇိုမီ army ရှိတဲ့အချိန်မှာ။ Tua khit ciang a CNF te pen, nidangin ko kiangah, ko CNF ci ngam lo, sang naupangte ko ci. Sang naupangte ci-in ah, tua hun ah 1993 kim pan hi ding ahi ve. A hiang tua ka gen ding pen kei kum 5 mi pha pan maw. Kei kum 5 ahi ka gen ma khat hong gen lai ning ei. Amau pen, ei pen dena ka background ka gen ciang theisiam pah ding ei ve. En nu le pa in i sa meh ding ci khong nia, sa i meh ding pen Christmas hong tun ciang or Khuado hong tun ciang ci khong nia, i sa meh ding hong hi pan ei ve maw, sa pen kimeh a khai ciang a, pa pen kiangtang mahmah. A hiang a, amau CNF ten pen antang tua zah nong piak kei vua leh. Tua khit ciang, antang tua zah nong piak kei vua leh, ak tua zah, a sumtang tua zah hong ci ngiatngiat uh e maw. Tua hi-in ah, ka nu bang nih vei sitset antang puak a pai. A mun san ah, amah hong la zong hi lo, Ciau khua mah khat vei, Tangsa mah khat vei. A mun san ah ka nu bang a pai ngiat nih vei. Ciang a, ka pa zong pai. Tua ciang khong hi leh a sau tang. Tua ngah leh leh. Okay, tua teng gen ning maw. CNF တွေ CNA တွေကို သူသိသလောက်ကတော့ သူငယ်ငယ်ကတည်းက သူတို့ကကြုံတွေ့ခဲ့ရတာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီတုန်းကဆို CNF CNA လို့လည်းမခေါ်ရဲဘဲနဲ့ ကျောင်းသားဂိုဏ်းဆိုပြီးတော့ပဲခေါ်တာဖြစ်တယ်။ သူတို့ရွာမှာ တကယ်ဆိုရင် တောင်ပေါ်ဘက်မှာဆို Christmas တို့ New Year တို့မှာပဲ အသားဟင်းစားရတာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ CNF တွေက ဆက်ကြေးလာကောက်တယ်။ ကဲ ဆန်လာပို့၊ အသားလာပို့၊ အဲ့လိုမျိုးဆိုရင် သူ့အမေကိုယ်တိုင် အဲ့ဒီစခန်းမှာသွားပို့ဖူးတာ နှစ်ခါတိတိ သူမှတ်မိပါတယ်တဲ့။ လူကိုယ်တိုင်ကသွားပို့ရတာ၊ သူတို့ကလာကောက်တာတော့မဟုတ်ဘူး၊ အမိန့်ပေးတာပေါ့နော်။ ကဲ နင်တို့ဆက်ကြေးလာပို့တာ၊ ဒီလောက်လာပို့၊ ဒီလောက်လာပို့ဆိုပြီးတော့ သူတို့အမိန့်ကို ဘယ်သူမှမလွန်ဆန်ရဲခဲ့ဘူးတဲ့ အဲ့ဒီခေတ်တုန်းက။ Tua pen kum bangzah pawl lai ai tam tua CNF te na sia dong. Tua lian pen bel, tua lian pen 1993, 1990 pan le 93 kikal teng khong hong hi kha thei ding. Ken zong a tih cia zan in na dong man nawn lo maw, a kician a na dong man nawn lo. Kei la busy na sem kawm kai ciang a. Tua hin ka pa zong pai in a, ka pa zong, ka pa in a gen tak ciang a. Ka pa in a, tua laitak a hih ko kua i khong hal ah, Zimtegawn ka cih na bang ngalkapte om in a, tua ngalkapte om tak ciang a puak thei lo maw, van puak thei lo ciang a, ka pu, kei pu, ka innlak pu in a hausa sep laitak ahih ciang a, ka pa le a lawmpa khat suan in a, tlangsam ah, Mizo gam a tlangsam ah antang va lei un la va puak un hong ci, ci, ci. Tua ciang a, a puak ding ko bang, tua dan a ka pai uh a ka puak uh a le a naupangte bang kawk ngawp ci. Hih vaibu khat, hih vaibute khong uh, ka duh tak un, hih ah no kiangah ong la ding kai vua, khawhbuh maw, ko ka duh khawhbuh hi ci. Tua dan geh gawh khong hi lai uh e maw, Tua ciang ci. အဲ့ဒီတုန်းကတော့ 1993 92 လောက်မှာ ဖြစ်လိမ့်မယ်တဲ့။ သူ့ရဲ့ဦးလေး သူ့အဖေရဲ့ဦးလေးတစ်ယောက်ကကျတော့ သူကလည်း ခုနကပြောလိုပဲ ရွာသူကြီးဆိုတော့ ကဲ နင် ငါတို့က CNF တွေကို ဆန်သွားပို့ရမယ်ဆိုပြီးတော့ သူတို့က အဝေးတစ်နေရာမှာ ဆန်တွေသွားဝယ်ပြီးတော့ သူ့အဖေကိုယ်တိုင်က သွားပို့တဲ့အချိန်မှာ ငါတို့စားချင်တာ ဒီလိုဆန်မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ဆန်အရမ်းကြမ်းတယ်။ သွားလည်းပို့ရသေးတယ်။ ကျောင်းသားလေးတွေက သူတို့လက်ညှိုးငေါက်ငေါက်ထိုးပြီးတော့ သူတို့အဲ့လိုမျိုးတွေ ခံခဲ့ရတာဖြစ်တယ်။ သွားပို့တဲ့လူတွေ လူတိုင်း လူတွေကိုယ်တိုင်တော့ မစားနိုင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူတို့က ကြိုးစားပြီးတော့ ဆက်ကြေးက မပို့ရင်လည်း အရိုက်ခံရတာတို့ ဘာတို့ရှိတယ်ဆိုတော့ သွားပို့တဲ့အချိန်မှာ complain တက်တာလည်း ခံရပါတယ်တဲ့။ Tua dan khawng in ling tantan a amau nek ding takpi khawng en ling tantan a kipia hi na. Tua khit ciang a 2000, kei kum 5 pha ta, tua ciang tua ka gen ding pen kei kum 5 pha ta hi na. Hih pen ken ka mumang theih lianlian theih ciauciau hi na, na i ka ngaihsutsut kiang a hiang zani a ka nu le ka pa kiang a ka dot phat ciang a amau confirm thei in. A hiang tun tum pen zani le ka khat vei ngen kheh nang zani hi pan in a. Tua ciang kei zong ka khat vei ngen kheh na ding hi pan kum 20 val siseh bang a ki-um khin maw tua ka thungen ding pen. Okay. သူဒီလိုပြောဖို့ကကျတော့ နှစ် 20 လောက်စောင့်ခဲ့တဲ့ ရင်တွင်းစကားတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Tua ciang a zan khat, zan kim laitak a sang naupangte hong lut in a, a khua sung buah mi nih hong la ziau ve. Mi nih hong la ziau in a, tua khua sungah tua mi nihte a pen ka ni tapa pa in a, ko khuate khat ka veng, ko inn pan zong ngam la vet lo ka vengte uh khat mah hi in a, hong la vingveng uh in a, tua pan a ka ni bang phuakphuak lo maw sibuk tua bang a om, ka ni zong buaipih le hong kul kik in a, tua dan a tua kum sawng bang pen in a pasal bang a kingiak ngam lo. Pawlkhat gam sung khawng a bang a ngiak ai ve, kei ka mumang theih liamliam a ka gen theih. Ung ciah nai kei baw ka innkuan ka, tua lai ah zan a tai kei ven cih dan a kei bang ka beng kha za ciai a inn liangte thungen maw. Tua dan a amah ung lak tak ciang vua, amah pen bel kum 4 sung sitset, sorry, amah pen a lak khit tak ciang vua ki-contact theihna om lo in a, ka ni ka pa i sanggam nu amaute in zong va delh ve maw, va delh in a, a hiang tonsim ciang dih hang a amah i a tangthu dih pen a thu le la ko bangmah thei kha thei nawn lo. Tua ciang hi in a a sau lo dia. Tua le na ni ta pen amau ong thatsak maw, kei le? Ai, tua pen amau thatsak lo na cidam in maw, kum 4 khit ciang amau ong pai khit. Tua ciang hi pen maw amau. Kum 4 khit ciang, kum 4 khit nung ah. Tua le ပေါ်တာဆွဲတာ maw, a galkap dan a man maw. Hi kha ding mai ve. အဲ့ဒီတုန်းကဆိုရင် သူကတော့ ငယ်ငယ်လေးရှိသေးတယ်ပေါ့နော်။ သူ့အဒေါ်ရဲ့သားရဲ့ သူတို့ရပ်ကွက်ထဲကလူတွေကိုဆိုလည်း အဲ့လိုမျိုး သူတို့ CNF ရဲ့အလုပ်သမားလား ပေါ်တာဆွဲလား အဲ့လိုမျိုးခေါ်သွားဖူးတယ်တဲ့။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီလူတွေတော့ 4 နှစ်နေတဲ့အချိန်မှာတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ အဲ့ဒီတုန်းကဆိုရင် ဇိုမီးလူပျိုလေးတွေဆို အိမ်မှာဘယ်သူမှမနေရဲဘူးတဲ့။ အဲ့လိုမျိုး သူတို့က ဖမ်းဖမ်းခေါ်သွားတာတွေရှိခဲ့တယ်တဲ့နော်။ Tua kong genna pen amau phalna zong om tuan lo. A hiang a ko innkuan sung tawh amau phalna zong ngen tuan keng. A hiang amau pen a min ngen kei photphot leng bel pha zo in ngei in. Bang hang cih leh hih pen ko innkuan sung tawh kizom veve tak ciang a. Tua a na khat tak ciang a ni 4 bang pha khin ta, ni 4 bang pha khin ta in a, a thu la limlim. Ahi zong a hih amah a thu la, ni 4 hi kei, tawl khat khit tak ciang hi zaw, tawl khat khit tak ciang amah a thu limlim i, amau lam pan, ko lam pan lametna om nawn lo maw, ciah kik theih dan ding. Lametna om nawn lo in a, ka pa neu pen amah lungsim dam lo a om nei maw, a nei. Hi in a tua a mat pa pen amah pan a, a tung lai ngi lai tak ciang a, ka pa neu amah lungsim dam lo sa ahi khit tawh. Aman na pulak hi lo dia maw, na pulak lang ngen khia lo hi ding a, na lungsim a na pulak hi. Kikhop, nipi ni ka kikhop ka hua. Ka nu neu tawh zong kipausiatna om lo limlim, ki-awsana zong om lo, ka pu tawh zong om lo. Kikhop ka hua. Amah le amah nuntakna na la e. Tua bang khawng ka ngaihsut ciang a, i min bel a pua pan hong en uh ciang bel. Na khang a, ken na sa e Zomite maw. Bang a ci ne, pawfai bek zong, pawfai koih to bek zong na sa mahmah. Ko bang teng na thuak ka hi vuam. Bang teng ko na thuak, Zomipihte in bang teng thuak cih hong theihpih vet lo a. Kam dimdim a nong a tu ciang, i sisan in thu ngen veve in. Na sisan khat uh ka hihna uh tawh na sa ngeu lo hi uh. Bangmah na theih kei uh le zong na dai phot lel uh. Kam dimdim in hong awng to kei un. No mi maipha na muh nop man un ah, mi maipha na muh nop man un ah, na kammal khat in ko a dingin temzum bang hi. Ka sintang hong dawt hi. Na reaction piak pek un ko a dingin ka sintang hong dawt hi. Na lua hi ko a thuakte a ding. Thuak lo na hi uh ciangin ah na khawl un. Bangmah pau nawn kei un, na thuak na ko zong hong theisiam mahmah ung, a hiang hong theisiam na ciang uh limit pel mahmah ta hi. Bang hang cih leh kum 70 sung pen i ngalkap pen i vek a i thuak ko. Ko ngalkap khin uh a ko bang na thuak to lai cih pen ko pan a pen ngalkapte sang a sih lo a ka lo uh hi zaw i ciangin ah Zomipihte lai pan hong thum ngeungau ing. A numei a pasal ka thuaknate uh pen nong muh ka nong pua le nong thu maw? Na mipihte thuaknate muh mawh bawl a namdangte maipha muh nopna na kipat nong pua le nong thu. Ken mi khat mai ka muh nop manin ken ka minam zuak ngei lo ding hi. Tua pen, tua teng hong zom phot ning, sorry. Ngai, tua pen ei minamte i kamvai khakna hi lel ahih ciang maw, Zopau mah ci mai ni maw. Da tua a masa a gen pen bel themkhat hong gen le, a khusa le tu u li liu tu mami ven ne, tu ye u li te yau a chang tu sharing lo tua ra phi pa le. Tu u li ye ta tami te yau le, elu miu ve phen ta lo le phen tua le tu, tu u li ya sei tik khai ne lu ma ho de tu, tu ha tu သက်သေသွားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးရယ် ကျမတို့လူမျိုးကြားထဲမှာရှိနေတဲ့ ပဋိပက္ခလေးတွေကို သူ sharing လုပ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်။ A dangte bel ei Zomi lakah tua a gen mah bangin ah mate, ei le ei kikapkapnate a thuak taktakte a muh ciangin ah na sa mahmah hi. Laimal khat tun Facebook tungah, phone khat i nei leh i khutme a tat theih dak leh ki-at ziahziah e. Khat le khat a na mu om lo a, i at ziahziah pen mite i lungsim khitui tampi tak la hi. Tua khitui teng pen maw, a gu pen khauh mahmah ding hi cih zong i vekpi tungah tuang vaikhak nuam ing ei maw. Tua teng bel Kawlpau in a phen nawn dah ni maw. Tua khit ciang, tuate bel Kawlpau zong lem nawn kei vak in ah, tua ka gen nopna in ah, ko pen, ko innsung mahmah pan zong pen, Zomi ci-in a zuak ngei lo limlim khat hi ung. Ko maw, Zomi pen a tan limpi hi ung. Ka sisan uh en i sisan laih thei kei hang, hi ngiat ka pa in bang a vak uh tong kineih thei kei hang, i sisan pen sisan laih thei lo. Zomi na hi, Zomi na hihna hangin midangte na muhlah nading hi kei. Na hihna, na hihna maizumpi in om ngei lo ding. Ka nu ka pa hong pattah ngiat hi maw, ko pen. Tua in angtang in ka nu ka pa tungah zong, mi bangin pilna siamna nei kei mah maw. Bang a hiang ka nu le ka pa, ko nu ko pa hih khak pen ko hampha kisa, lungdam mahmah ung. Tua hi tak ciangin ah, ko khua sung mahmah zong, veng hausa nong piak theih bawk leh, veng hausa vote hong piak un la, veng hausa hi a leh, cih dan na leng dongah sum tawh hong kithuai ve. A hiang ko pen ahih leh tua hun laitakin ah ZCD pen, ZCD leh, tua hun ah NLD pen a om ahih ciang maw, ko tua dan na leng dongah zong, veng hausa na leng ah zong, sum tua zang pen hong ci uh hang, hihte pen kei, ka naupang mial maw, naupang thu a ngen lo, ka mit a ka muh, ka bil a ka zak, meisak pan a ka zak ngekngek hi. Tua hin ko pen, minam a zuak nuamte hi lo limlim e, ko innkuan ah ka neih loh te uh, ka neih loh hi pah. Hin tua hi ciangin ah ka ngen, i Zomipihte tungah hong ngen nop in ah, hong thuakpih kha lo, ko zong, no i Kawl haksatna hi ngalkapte thuakna pen a taktak a khamtung a ko hong theihpih ngawp kha lo kai ve ua. Tua kong theihpih ngawp kha lo mah bang bua speak out khat vei mah zong nei ngei lo. Kei mimal bang a bang khat vei mah zong pau ngei lo ken. Bang hang cih leh ken amau thuakna theihpih lo. Thuakpih ngei lo. Tua leh zakpih ngei lo kai ciang a pau ngei lo pah. Tua hi tak ciang a, tun numei vai mahmah in hong ngen ta ning ei. Ka lamdang ka sak penpen. Pawfai suan na leng khawng pen nok na na sa lua e maw. Na na sa lel tak lua e. A hiang lam khat a kei bel nuam ka ve, bang hang cih leh vang nei e ci lian e ken. vang nei sa mei maw hi in, a thu in vang nei no, ngawng lia luang e uh e. Tua khit ciang minam kim le minam gupna sem. No. Bang hang, mi in na minam sumit diang pai khin a, nang thu ngen ngen lai maw. Thungetna pen hoih kei ci lo kai vang lian. Thungetna bek tawh hi thei nawn lo ve. Nang hi lai thu ngen ngen in a, hi lai amau thautang ngat tai ve. Bang ci ding. Tua pen leitung thu pen leitung thu mah i vik hun ong kisam e. Tua ciang numei pil thei lua. Zomi nupi pilte hi uh teh. Na pilnate uh na minamte a dingin ah ong zang kheh sawn sawn lai un. Thu tampi tak ka ngen nop om. Ahi hangin ah tam pau leng tampi tak kikhia. Hih pen ka pa in ong thuhilhna hi. Tam na pau leh tampi tak khial ding na hi ciang ong ci denden ahi ciangin ah. Tua hi tak ciang ei Zomi nupi pilte tam pau leng tam kikhial ahi ciang tam pau loin, tawm pau leng tawm mah kikhial ahi ciangin ah, i bang a le hih ka ngenna uh pan ko CNA pen a tanghuat zong ko bang tua hih dan a, bang a le hong kina khat hih Kawlgam buai tak ciang bek a, a ki speak out bek hi lo ahi maw. Tuma kum 20 vai bek a ko ka na thuak uh hi. Hih ka thuak uh hang ko khat vei mah leng ko ba lak dia ko tuan ngei lo kai ve vua. Khawl un a ci bek kai ve vua. Nong na khat nau khawl un a ci bek kai ve vua. Hong that nung zong a ci vet lo, a ci nai lo ka hi uh aw. Amau that ding a innkuan zang a hong lut laitak un hong khawlsan un a kici phot lai ve. Tua ciang Zomi nupi pil thei mahmah hang. Hin tuni pen lungdam mahmah in ah, tampi tak hong gen Tua na gen lian themkhat saka pian pak ni maw. အခု ညီမလေးရဲ့ နောက်ဆုံးပြောသွားတာက ဒီ CNA CNF ကို တိုက်နေတာ ဒီအခုချိန်မှ မဟုတ်ပါဘူး။ လွန်ခဲ့သော နှစ် 20 ကတည်းက ခံခဲ့ရတဲ့ အဲ့ဒီနယ်က ဒေသက လူတွေက အမြဲတမ်း တိုက်နေခဲ့တာ ဖြစ်တယ်။ ဘယ်တော့မှ သူတို့ကို သတ်မယ်လို့လည်း မခြိမ်းခြောက်ဘူး။ ကျမတို့ဘက်က ပြောတာတစ်ခုက ကျမတို့နယ်ကို မလာပါနဲ့၊ နယ်မကျော်ပါနဲ့၊ အဲ့ဒီတစ်ခုတည်းပဲ ကျမတို့ တောင်းဆိုတာ ဖြစ်တယ်။ နင်တို့နယ်ကို လာပြီး ငါတို့ လာလုပ်မယ်၊ လာနယ်ချဲ့မယ်၊ လာသတ်မယ်ဆိုပြီးတော့ ကျမတို့ဘက်က တစ်ခါမှ မပြောခဲ့ပါဘူး။ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ကျမတို့ရဲ့နယ်ကိုလည်း မလာပါနဲ့ဆိုတဲ့ ဥစ္စာလေးကိုတော့ ပြောခွင့်ပြုပါ။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ကျမတို့ ဒီလို speak out လုပ်ရတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ သူပြောသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua khit ciang a tawmcik khat ken ka ngen nop lai ah, hih Zomite sungah pen hih buaina, dena i gensa dan a, kei bang ka nu ka pa, ko innkuan, ko i family bik ci ziau ni maw. Tua bang amah ong bawlsiatna om vet lo ahi ve. Ahi hang a maw, dena i mai a i sanggam nu ngente khong ka muh ciang kei bel liah dawt bang a om e. Na sang e ka Zomipih Zampia-te khong ka muh ciang maw, pite pute ka muh ciang kei ka lubuk ang hih mah bang a ken ang tuate maw, ka sang at kheh sang mah tuat. A hiang ken pen tua zah leng a na sa kai ve. Tua kawmkal ah a nuinui thei om lai e maw. Lam khat pan bel lungdam huai sa kik bilbel ing. A hiang in ah i Pasian thu upna tawh en ni. A dahte dahpih un, a nuamte dah nuampih un. Tua pen Tapidaw i ciang a pen, a limlim a pen, Tapidaw Khristian i hih tak ciang a maw, Khristian ngeina bang a, mi in pen maw, kha khat sung bang a, ei ong buluh na ding vua thu ngen ahi vua leh, tua pen Tapidaw ngeina Khristian Lai Siangtho tawh kituak hiam maw, tua khong zaw en ding, tuate khong i up vaivai kul lai hiam, a ci mai kai ve kei bang. Tua hi tak ciang a, hih dan a kong ginkhehna pen bel, pawlkhatte nang a ding pan lauhuai mah lo ding na hiam, lauhuai mah lo ding hiam ong ci thei maw. A hiang a tawpna ken bel, ken sem kai ciang kei ong kivik la ut pa in phamawh a sa vet keng. Ken sem, inn lama pitek putek ka nu ka pate tungah tu kihen la, direct a ong huaten keimah ong ettek hen. Ka sih le zong kei Zomi a si ding. A sihpih ngam a kiding, a ding nu ka hih khitna nungah maw. Kei pen ong fight vo. A hiang in ah bangmah thei lote, nupi naupangte na hih kei vo. Numei tektek a zong, kei dante ong fight lel vo. Maw, thautawi na hih man vo, thautawi na hih vo, thautawi na kifight vo. A tawpna, thautawi, thautawi hi ven. Ko thautawi lote nong fight uh hang bang khiatna mah hia. Tua pen, pasal thautawi ngam na hih vo le pen, pasal mah in ong ngam ta leu ci. Thautawi, thautawi mah kifight ding. Hih a bangmah thei lo nupi naupangte pen bangmah si. Nupi naupangte tektek a kei dante pawl nong fight nong pawl le pen phamawh sa vet lo. Ken maw, ka thuak ding le ka thuak ding tua pen a kiready khin dikdek. Tua danin, tua ka gen nopna, ka minam ka dimpihna, ka gen nop cianna in ka deih dan zong gen nop. Hiah ka sungah tampi tak gen ding om a hiang, ding takte, ken ong gen zawza le ong gen ding om lai, hi khit tak ciang hun om lai tak ciang ana, hun saupi khat ka lak khit kawmkal ah, ni tua teng ong gen ning na, lungdam mahmah ei cih, Lai pan ko pha pha ning ei le. Gen khil om a le, gen khil om a le maw. Zomipihte in, aw, a thuakna hi, amau a si mah ding hi cih tawh nong pom zamsak ding uh ung thum sawnsawn lai ing ei le. Lungdam ei, zang nop mahmah ei, mate kei nangawn in zong ka theih nai vet lo thute, ei mite gen theihnate tampi tak za ka hih teh, tuni lai pen manpha sa ing. Tua bek tham lo ia Esther Lun in a gen dan mah in ah, ei mite guallelh khawng a haha pia zo laite themkhat na kingaihsun un la. Mate, pilvang tek ni online tungah ei le ei i kizahpih, i kiko mana tun lawmte in i sanggamte nong nop ne a i gam ah lut ta hi teh mate. Ei teng i vekin ah online ah kidawm tek ni, tuni live ah ka khahnate hangin ah a thuakte i lungtang mu na hi uh teh themkhat pilvang dingin ah ong lamen ing ka Zomipihte maw. Okay, ဒီနေ့ live က ကျမတို့ အဆုံးပိုင်းကို ရောက်နေပါပြီ။ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ဒီနေ့ Zoom မှာ တက်လာတဲ့လူတွေကို ကျမတို့ recognize လုပ်ချင်ပါတယ်။ အားလုံးကို ကျမတို့ ပြပေးပါ။ အားလုံးပဲ ready ရုပ်လေးတွေ ပြပေးပါဦး။ အင်္ကျီဖြူလေးတွေ ဝတ်ပြီးတော့ ငြိမ်းချမ်းခြင်းအနေနဲ့ ကျမတို့ ဒီနေ့ Zoom လာထိုင်ကြတာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ ဒီ live ကို ကြည့်တဲ့လူ အယောက်စီတိုင်းလည်း ငြိမ်းချမ်းခြင်းကို ဖော်ဆောင်နိုင်တဲ့လူတိုင်း ဖြစ်ပါစေလို့ မဆုတို့ ဒီ live ကနေလည်း ဆုတောင်းပေးချင်တယ်။ A bek a kidawk zo e pa. Hong pai in cei maw, khat khit khat. Slide tawh. Tuni Zoom kah ngiat a amau pen. Tun online a, hi dan a phone a en ziaute sa amau pen kithawi sitset a. Hong pai hi lian ei ciangin a khat, khat khit khat. Lungdam hong ko nuam ing ei maw. Pai zo lo maw. A bek a kidawk ding a le, a neu a le. Kidawk zo ia. Tua dan hi le zong. A bek a kidawk thei ding. A bek a kidawk thei ding ina. Bawl bawl lai le. A tunga bel kei kiang bel dawk ai ve, wal lai ba dawk zo lo ai ve maw. Ai ve, ai ve. Tua hi le live zong maw ong sawt ta. Dawk mai a bek a. Dawk maw? A bek a dawk. Dawk mah ci. Live a dawk mah ci. A Zoom a dawk zo hi te, live a dawk lo em. Okay, siama nang om lai maw? Om lai mai ngei. Okay. Tua hi le maw, ဒီနေ့ မဆုတို့ live လွှင့်သွားတဲ့ဥစ္စာကို တွေ့မိတဲ့လူ အယောက်စီတိုင်း ဟားခါးဘက်က သူငယ်ချင်းတွေ၊ ဖလမ်းဘက်က သူငယ်ချင်းတွေလည်း ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ မဆုတို့ share လုပ်ပေးပါ။ ဒါက ကျမတို့ ချင်းတောင် ဇိုကမ် တွန်းဇံဘက် ရခိုင်ဘက်မှာ ခံနေရတဲ့ မြို့သူမြို့သားတွေရဲ့ ခံစားချက်လေးတွေပါ။ Victim တွေ အများကြီး ရှိပါသေးတယ်။ ဒါက တစ်ယောက်ရဲ့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အသတ်ခံရတဲ့ အဖေတစ်ယောက်ရဲ့ သမီးတစ်ယောက်ရဲ့ ရင်ဖွင့်သံပဲ ရှိသေးတယ်။ နောက်ထပ် အများကြီး ကျမတို့ဆီမှာ case တွေ အများကြီး ရှိသေးတယ်။ အဲ့လိုမျိုး ကျမတို့ရဲ့ ရင်ဖွင့်သံတွေကို ကြားပြီးတော့ နယ်လာမကျော်ဖို့ ကျမတို့ဘက်က ဒီကနေ တောင်းဆိုချင်တာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီ live လေးကို ကျေးဇူးပြုတော့ share ပေးပါနော်။ အခု ကျမတို့ နောက်ဆုံးပိုင်းကို ရောက်ပြီဆိုတော့ ဆရာမကပဲ အဆုံး ဆုတောင်းပေးပါနော်။ ကျေးဇူးပြုပြီး ဒါပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ live ကို နားမယ်နော်။ Thu ngen ni maw le, tuni i zak thute hangin ah tampi tak a thakin kei zong ka tel lo a, na ka sa mahmah maw. Ina i Zomipihte a dingin na ka sa mahmah a. In, hih bangin Zomi women power hih danin i phuatkhiak zong thupi mahmah hi. I thungetnate, i khituite vanglian hi. Lungsim tamkham mite kiangah Topa om a, lungsim zangawpte honkhia hi a cih mah bangin ah, i khituite in vang nei hi. I khitui tawh i thungetnate in vanglian ahih manin ah, i vekpi in thu ngen ni maw le, kei a gingkhia in hong ngen ning. Topa aw, lungdam ung ei Topa, tuni aw, na khat peuhpeuh na kipat uh ciangin ah, aw, na min, ka min suangin na na sem un a cih mah bangin Topa aw, tuni aw, ka kipatnate uh Jesu nangma min suangin Topa aw, aw, ka kipatnate uh Topa aw, nangman thuphate hong pia in, ka gam ka lei uh a dingin Topa aw, thupha hong piak in, a dam, a diakdiakin Topa ka Zogam uh a dingin aw, gamgi aw, hong keksak het loh nading uh leh ka gam ka lei vuah Topa aw, nuamtakin ah galtai mite zong Topa a ciah theih kik nadingin nuamtakin inn lum lo lum ah ka pitek ka putekte uh aw, ka tu ka tate uh nuamtakah a om kik theih nading uh leh nangmah thu sungah nungta in nangmah thu mah Topa aw, nangma thu sungah a lungkimna tate hong hisak in. Hih bangin Topa aw, gentheihna thuak, sihna thahna a thuakte, i tu le tate, a innkuanpihte zong Topa nangmah na Kha Siangtho na hehnepsak in. Aw halleluiah, galdona in nangma ahi. Aw mihingte Topa aw, aw hanciamnate bekin Topa a mawkna hi. Topa aw, ka kha tha bek tawh na mate uh na tun nading uh hi na cih mah bangin, vangliatna hang hi lo, galkap tamna hang hi lo, ka kha tha bek tawh na mate uh na tun ding na cih mah bangin, ka hihna khat peuhpeuh ah Topa Jesu na min suangin ka ngetnate, kong ngetnate uh, ka gelkhiaknate uh, ka hanciamnate uh Topa aw, nangman thuphate hong pia inla, tuni Zomi nupite i lungphonate zong Topa aw, ni khat ni ciangin Topa ka lunggulhna, ka tangtun, ka lunggulhnate uh Topa aw, ni khat ni ciangin lungdamna tecite Topa ka gen kik theih nadingun, nangma hoihna, nangma vangliatna, nangma ompihnate a kilat nadingin nangman thuphate hong pia in. Israel mite zong Topa aw, nangman na mapi na makaih a, aw Israel numeite nangawn zong Topa aw, a gamvuah Topa aw, gal do den uh ahih manin numeite zong Topa galte, galdote siam in ah, aw a tu a tate i Topa aw, khava dingin Topa amaute zong a hih theih zah in na min suangin a kuankhiat mah bangun Topa, tuni nupite zong Topa hih bangin ah nangmah a dingin, aw ka gam ka lei ka Zomi a dingun Topa aw, ka thungetnate uh, ka khitui luannate uh Topa nangman hong guaksuaksak lo ding le, tu-in Topa aw, hih Zomi Women Power aw, hong vaihawmkhia Topa aw, na tate zong Topa nangman thuphate hong pia inla, ka thungetnate uh vanglianin, ka khituite uh aw muibun in ah, aw a lamdang takin ah, aw piakkhiatna, sepkhiatnate ah zong Topa aw muibun mahmah dingin nangman thuphate hong pia in. Tuni aw a patna a laisa tawp dong na Kha Siangtho nong tonpihnate lungdamin Jesu nangma khut sungah thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Amen. Lungdam lua hi le. Live pan a ngetsa kuamah peuh tungah zong lungdam ung ei maw. Live zong khaktan ung ei le. Mailam ciang kimu ni, a taktak nai khat ding ka cih uh pen hong sawt mahmah in ah, dente ZPCC te live khah nuam lai ding ahih ciangin a nawh takin ah, khup bawl hi ni maw. Lungdam ei le na vek un ah, bye bye. Bye bye. Zoom a te na om lai. Bye bye.